بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай эфир дӀайолор ю, вай хаттаран жоп луш эфир ю. Динехь долуш долу хӀума хьахдеш, вай долуш долу лазам буьйцуша, тӀаккха вай къоман юкъахь даьржина дерг дуьйцуша хьахор ду вай. ТӀаккха хаттарша окху чохьа микрофон хьалатина, хаттарш дала луучуьнга иштта хаттар дала йиш йолуш ду. ТӀаккха вай хьахийна йолу ботчу дайтина долу хаттарш вай дӀадоьшур ду. То есть 10 даьллачул тӀаьхьа дуьйна дӀадайтина долу хаттарш дӀадоьшур ду вай ботчу. ТӀаккха и YouTube чу ас хьалатина эфир, YouTube чохьа шайн луучо хаттар долчо язйича кхийдеш хилла, YouTube чуьра а хаттарна жоп луш хӀума дийр ду-кх вай, иншааллахӀ. Эфир аса дӀайолийна шуна. ТӀаккха кхул тӀаьхьа цхьа сахьт, ах сахьт вай низамехьа дӀахьур ду вай, цул тӀаьхьа дӀаерзор ю вай, иншааллахӀ. بارك الله فيكم. Ассаламу алайкум. Саваш, хаттар дан мегар ду? Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мегар ду, ахи. Ши хаттар ду, ну, первое, хьавалас. ХӀинца иштта цхьа чат гӀуллакх Telegram чу иштта христианший, бусалба нахий, кхин дин долчий, атеизм йолчий нах гӀуллакх. ХӀинца цхьацца берш вай динан тӀе наговаривать деш берш бу, ца кхеташ бу, ца дезаш дерш бу. ХӀинца и санна болчу нахана бакъдерг дӀадийцархий, уьш кхетар бу, цхьа всё равно шайшан тӀе ваттар бу уьш. Иштта хӀуманна тӀехула примерно вай динан пайда бича, мел мела хуьлу аьлла. АллахӀ реза хуьлда, ахи, баракаллаху фик. Ша динаш дуьйцуша, тӀаккха тайп-тайпана шайн Ӏакъидат чу йолчу меттигашкахьа бусалба саг дакъа лаца мега аьлча, масалан, я цаьрга ладегӀа мега, я уьш кхетабан ният долуш ваха мега, тӀаккха цаьрца царний къамел дан дезий аьлла вай иштта цу гондахь вай шимма дийцича, ша Ӏилманчаш нах билгалдина ду и хьукма, тӀаккха хьалха дуьйна дахьа салафашкара хьадеана, иза бидӀат охӀлу болуш болла, я кхечу дин охӀлу болуш болчу нахица къамелаш деш, цаьрга ладоьгӀуш, уьш кхето гӀерташ хьайн дагахьа, къамелаш аслунгахь дан мегаш дац. Къамелаша я цаьрга ладегӀа а мегаш дац, то есть хьайга цаьрга дийцита а мегаш дац, я цаьрца царний хьо бух болуша, цаьрца дийца Ӏилма а долуш хьо вацахьа, я царна тӀе а оьхуша, вай динах уьш кхин а чӀогӀа шек бохуша хӀуманаш леладан а мегаш дац. Иза ша аслунгахь лаьтташ долу хьукам ду. То есть цаьрца царний къамел дан я ладегӀа а мегаш дац. Иза билгалла Дала, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, доза хадийна хӀума ду иза. А цунаха, я тӀаккха хьо Ӏилма долуш валехь, масалан, Ӏилма долуш, керстанех жӀар Ӏибадат дечарна чер дин девза хьуна, я жуьгтиши дин девза хьуна. ТӀаккха я атеисти дин девза хьуна, масалан, я атеисти некъ бевза хьуна. ТӀаккха цаьрца царний къамел дан корматалла ю хьан, Ӏилма а ду хьоьгахь, иштта далехьа, тӀаккха иштта болчу нахана къамел дар, царна дӀакхачадар, тӀаккха цаьрца царний къовсар а галдаьлла хӀума а дац. Амма иза Ӏилманчашна я болх бу, я мутаӀеллимийн болх бу, иза цхьа муха оцунах ала, шега Ӏилма доцуш болла вежарший, обычно вежарий эр ду-кх вай, церан болх бац иза. Амма муххале а тахана иштта долу хӀуманаш шеконаш эр ду-кх вай, шеконаш массо а агӀора, массо а хенахь хилла ма ю уьш, тахана юкъайевлла яц уьш. Дин хьокъехь шеконаш, масалан, керстанах чу кхуьйсуш ерш, жуьгтиш чу кхуьйсуш ерш. Ткъа Делан Элчана, алейхиссалату вассалам, иштта чу кхийсина цара, Делан Элчано цаьрца царний къамел дина, цаьрца царний и болх дӀа а баьхьна, масалан. ТӀаккха цхьа дин къобал ца деш болчу наха, масалан, атеисташ эр ду-кх вай. Я цхьа Дела вац, я иштта цхьа Дела ма ву, ну, цхьа кхин хӀума а дац бохуш болчу наха, цаьрца царний къамел дан хьоьгахь корматалла елехьа, хьоьгахь Ӏилма а далехьа, иза дан мегар ду. Амма вуьшта вукху агӀора, кхин цхьа, масалан, хьуна хетам хета, цхьа хьайна санна хета ма хета, массо а цхьа атта. Амма хьо тахана оцу нахаца къамел дан волавелча, хьуна не то что ахь цхьа пайда бийр бу, хьуна хьайна шеконаш чу кхийса мега цара. И цунаха вай баккхий хилла болу имамаша, салафашкара деанарг хӀун ду? Имам аль-Барбахари шен суннат чу хьахадо иза, имам Маликигара деана иза, цара бидӀат охӀлуне, керстанах ма буьйцур бац, бидӀат охӀлу буй, масалан, хӀинца вай динехь болуша, амма динехьа цхьа отклонение тӀехь бу-кх уьш, масалан, философаш бу-кх уьш, масалан, дин хьокъехь, я муътазилийча, масалан, я къадарийча, масалан. Цаьрца къамел деш ца хилла цара, я уьш бисте буьтуш ца хилла цара, я цаьрга шайна, масалан, и хӀуманаш, сомненеш, шеконаш чу кхуьссуьйтуш ца хилла цара. Я цаьрга шайна Къуръан доьшуьйтуш ца хилла цара. Не то, что церан шайн хӀуманаш, Къуръан доьшуьйтуш ца хилла, хӀан, аят а ма деша, я ах аят ма деша олуш хилла, масалан, имам Маликс шена тӀе уьш тӀебаьхкаш дуй. Цунаха уьш, церан, муха олу цунах ала, цаьрга ладегӀа а, я уьш болчу оьхуша, уьш бийца а, баржо а, цо иза цхьанна агӀор бакъо яц. ТӀаккха царна дуьхьала хӀун дан деза аьлча, ша ослунгахь дин дӀадийца деза, дин агӀо билгал ян еза, тӀаккха церан хьал билгал дан деза, цара далошчун, масалан, хӀума а дийца йиш йолуш ду, дӀадуьйцуш дуй, нахана дӀадуьйцуш. Не царна дуьйцуш, а нахана дуьйцуш, масалан. Цара чу кхуьссуш йолу шеконаш юй, масалан. ТӀаккха уьш массо а агӀор хуьлуш ю, даже суфисташ а ма ю шайн шеконаш, масалан, беллачаьргара деха хӀунда доьху, масалан, суфисташ. Я цаьрга деха ма хӀунда до цара. Церан а ма ю шайн цхьа тӀетовжа цхьа меттигаш, цхьа хӀуманаш, цхьа кегош хӀуманаш дан ма дай церан. А цунаха ахьа нахе дуьйцу-кх ахь, нахе кхайкхам бо ахь. ТӀаккха цаьрга а насихьат дан йиш ю, масалан, хьо волчохь я цунна контакте царна тӀе связи а ваьлла, язъян а йиш ю, дийца гӀерто, кхето гӀерта а йиш ю, хьуна иза кхетар ву аьлла хеташ делахь, иза дегӀан лаам тӀехь ваьзна ву аьлла, хьуна билгал дацахь. Ткъа цунаха иштта хьал ду цу хӀуманна гондахь дерг. ТӀаккха бусулба наха муха дийча шайн дегнаш лардан дезаш бу. Бусулба нах шайн дегнаш лардан дезаш бу. ТӀаккха Дала Къуръан чохь Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا», боху. Аса мушрикаш нахе жим товжа гӀиртира хьо, я товжар тӀе вахара хьо боху, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «لولا أن ثبتناك». Оха хьо чӀагӀ ца винхьара, боху Дала Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха иза адаман юкъахь долуш хӀума ду иза, тахана хьо къамел деш хилча, тӀаккха цхьаверг маттана шера хуьлу, цхьаверг шен дагахь дерг дӀакхачалуш ца хуьлу, даже шегахь долуш долу Ӏилма дӀакхачалуш ца хуьлу, масалан. Цундела и хӀума, иза тахана юкъа даьлла дац иза. Массо а хенахь юкъахь, массо а адаман юкъахь, къоманаш юкъахь хилла ду иза. ТӀаккха, амма вайна вай дин довза деза-кх. Тахана, масалан, хьуна цхьа бидӀат охӀлун цхьаъ валехь, я, масалан, цхьа атеист валехь, шен боьхалла яржош, я христианин валехь, хьо ваха а ван, делахь кхара хӀун дуьйцу те аьлла, ваха везаш вац хьо. Я иза даржо дезаш а вац хьо. Уьш хилла а боху, хир болуш боху къематде даллалц. Цундела цаьрга а ца хьоьжуш, хьайн дин Ӏамо деза, динехь пайдехь дерг хьо Далла герга вуьгуш долу хӀума лело деза. Валлаху аӀлам. ШолгӀа хаттар, соьга дац иза, накъоста де аьллера соьга. Лотерейный билет тӀехь выиграть дечу ахча хьарам ду или дац? Лотерейный билетаха аьлча, лотерейный билета эца мегаш дац, я цу тӀехь цо дехкина долу ахча цунна хьарам ду, иза майсир ду, Ӏелимашна юкъахь цхьа а хилпало яц цу тӀехь, иза хьарам ахча ду, иза риба ахча ду аьлла. Ткъа цунаха иза я и эца йиш яц, я и цу тӀехь дехкина долу ахча хьаэца йиш яц, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ШахӀадат, ламаз, марха, закат, хьадж, и пхи хӀума хӀора умматан тӀедиллина хила, цхьа уммат юкъара ца доккхуш, разногласие юй боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Билггал и хӀуманаш массо а умматан тӀедуьллуш хилла шахӀадат, иза цхьа шеко яц, массо а элчанна дин ду иза. ШахӀадата массо а элчанна дин ду иза. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, ламази, мархи, закати, хьаджи, и хӀуманаш хилла ду. Массо а хенахь хилла дуй аьлча, масалан, ИбрахӀим волчу дуьйна дахь хилла ду хьадж, масалан. ИбрахӀиман тӀедиллина хилла ду дуьххьара хьадж. ТӀаккха до этого хилла ца хилла аьлла къовсамаш бу. ТӀаккха, масалан, закат, сакъа ду, сакъа ша ослунгахь массо а хенахь хилла ду, но иза муха хилла, вай санна хиллий аьлча, вай санна хилла ала йиш яц вай. Марха а тайп-тайпана хилла, хиллий аьлча, хилам хилла иза. Массо а динехь хиллий аьлча, массо а динехь хилла ца хилла вайна ца хаьа. ТӀаккха ламаз аьлча, ламаз а хилла ду, ша ламаз а ослунгахь массо а умматан тӀехь хуьлуш хилла ду, амма иза муха хилла, и массо а умматан тӀехь хилла ца хилла, иза талла дезаш хӀума ду. Ша ослунгахь шахӀадат ду, и шахӀадат массо а хенахь хилла ду, массо а элчано хьадеана долу дин ду, амма Дала Къуръан чохь хӀун боху, хӀора элчанна шен-шен шариӀат деллера ша боху. Шен-шен шариӀат, шен-шен низам деллера ша. Оцу низамашкахьа ламаз, марха, закат, хьаджа ша тайпа хила йиш йолуш ду. ЦӀераш даже цхьатера а йолуша, амма ша Ӏибадатша хилпало а йолуша, хила йиш йолуша ду иза. Цундела иза Аллаху аӀлам, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дийцина дац и хӀуманаш, масала, массо а умматан тӀехь хилла аьлла. Цхьа иштта деана, вайна хууш хӀума дац. Цундела цу тӀехь ша аслунгахь Дала Къуръан чу хьехош ду уьш, вай хьалха дӀабахана бу элчанаш хьокъехь а, ламаз дерг, марха дерг, закат дерг, амма массарна а хилий аьлча, Аллаху аӀлам. Некоторые замужние женщины, живущие вместе со свекровью, утверждают, боху, что имеют право на отдельное жильё, приводят такие доказательства. Аль-Мавсу'атуль Фикхия чу рассказано: нельзя поселить родителей и жену в одном доме, жена имеет право отказаться жить с ними, марда, марнана, в скобках, так как она имеет право на отдельное жильё, где она будет чувствовать себя в безопасности от марда, марнана, да, как за себя, так и за своё имущество. Никто не имеет права принуждать её к этому. Это мнение большинства учёных ханафитского, шафиитского, ханбалитского мазхабов. Цунах лаьцна ши дош ала бах. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Делахь. Де хаттар ша хӀинца, яра марнани, мардеца Ӏе ца лаьа бохуш долу хаттар ша уже деношкахь масайттаза деана. Цхьа хӀума эр дара ас, муха дийча тахана, и зуда яц, и мардеца, марненца Ӏе ца лаьа бохуш йолу зуда ю, иза гур хьалха, цунна хаа дезаш дерг хӀун ду, ша кхана йоккха хила езаш юй. ТӀаккха ша шен мардай, марнан арадаккха ма боху цо, другими словами аьлча, иза боху ду-кх иза. ТӀаккха я иза уьш арабаха, или ша кхечанхьа дӀайига боху, масалан. Иштта олуш берш хуьлу, вуьшта олуш берш хуьлу. Ткъа тахана, масалан, ша оцу зудчунна меттиг эр ду-кх вай, цунна латто безаш болу тхьов. Цунна латто безаш болу тхьов, цӀийнден тӀаьхьа цунна тхьов латтабар, цунна напха латтадар, цунна тӀейоха хӀума латтаяр. Иза цунна важибшах важибш бу, важибш ду. Ткъа Делан Элчан замане вай хьовсича, тӀаккха я нахана юкъахь лелаш долу хӀуманга хьовса йиш йолуш ду вай. Делан Элчан замане вай хьовсича, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора зудчун шен чоь хилла, оцу чоь чохь цара йоам юуш хилла, цу чохь уьш буьйсуш хилла, цу чохь цара хьаша тӀе лоцуш хилла. Делан Элчан исс чоь хилла, исс зудчун, масалан. ТӀаккха и кӀетӀе цхьаъ хилла. Исс чоьниг кӀетӀе цхьаъ хилла. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Ӏаш ву хьуна, масалан. Если Делан Элча нийсо лелош хилла вац, я Делан Элчано тоъал хьакъ дӀа ца делла аьлла хетахь, цунна ала йиш ю хьан олахь. Амма Делан Элчано лелинарг иза ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, чоьнаш а вайн ма хаара муха хилла вайн хууш ду, хьалаайдича куьг хьалакхочу тхов тӀе. Вахьа вижича куьг хьалаайдича, пенаш тӀе дӀакхочуш, то есть 2-3 метр хилла-кх и чоьнаш. Кхин яккхий уьш хилла яц, 3 на 3, 3 на 4, может быть. На 4 уьш хилла а яц, хӀунда аьлча уьш хьехочу хенахь вахьа вижича, дехьа-сехьа дӀакхочуш хилла аьлла. Хьахдо иза. ДӀакхоччуш барамехь хилла аьлла. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Ӏаш хилла. ТӀаккха, масалан, вай дийцича, оцу зудчун, масалан, чоь вай йийцича, цунна шен угол эр ду-кх вай, чоь, цунна бен йоцуш, масалан, шен, цу чу, масалан, цунна даьхни а хуьлу, цунна цу чохь, не знаю, цу чохь юьйш ю, гӀоттуш ю иза. ТӀаккха и цунна чоь ю аьлла, меттиг хуьлу цунна, иза цунна тӀаьхьадерг кхочушдар ду. ТӀаккха хӀинца доккха цӀено ду, хьалха, масалан, хӀинца ойла йича, тахана ялх комната, ворхӀ комната йолуш цӀено дуй, хьалха цунах целое здание санна хилла. ТӀаккха ялх-ворхӀ комната йолуш долу цӀа, цу чохь хьуна дай-наний ган ца лаьара аьлла, иза хьан бакъо ю боху, оцу хӀуманаш тӀе а туьйсуш хьан лела йиш яц, масалан. Хьуна хьайн марнаний, мардай ган ца лаьара бохуш, иза уже лар тӀехь хӀума дац. ТӀаккха я цаьрца царна хьекхаяла ца лаьа хьуна, я уьш царна чай гӀотта а ца лаьа хьуна, царна йоам яла а ца лаьа хьуна, цаьрга хьажа а ца лаьа хьуна. ТӀаккха кама тадину тудан, иза а диц ма де. Массо а хенахь ахь коьрта чу латто дезаш дерг хӀун ду? Кама тадину тудан. Ахь тахана дӀалелийнарг хьоьца хьа а лелор ду хьуна. Хьан бераша а лелор ду хьоьца, хьан несарш а лелор ду хьоьца, изза хьан. Цундела хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду? Хьан мардай, марнаний, судай, сунаний. ШарӀано церан меттига уггаре герга меттиг ю еллага оцу майрачуний, зудчуний хьокъехь. Масалан, хӀинца нус хилча, хьан дай-наний цунна дай-наний лоруш ду шарӀанехь. Хьан единственный, хьан шен марзхой агӀо цунна махьрама цунна марда ву-кх, кхин цхьа а саг вац цунна. И марда ойла елаш, и марда вуй, хьан цӀийндас хьо юьти, масалан, и марда хьан махьрам юьш ву хьуна, хьо елла дӀаяллалц. То есть, ахь хьайн деца лело дезаш долу гӀиллакх дуй, хьо даже хьан цӀийндас юьтахь а цуьнца лело дезаш ю хьуна хьо. А цунаха шун цхьа муха олу цунах, ала цхьа Цхьа хӀуманаш, цхьа мичара даьлла ца хаьа, я гӀазкхиш чу деана, я суьйлиш чу деана, мичара даьлла ца хаьа, я хӀуманаш. Цхьа гиний хьуна, праваш, я не обязана. Хорошо, ты не обязана, ни готовить ты не обязана, ни убирать ты не обязана. ТӀаккха хьайн цӀийнан де иту хьакха не обязана, стирать не обязана. Хорошо, хьо хӀун дан яьлла хьо цига чу, маре хӀун дан йоьдуш ю хьо, масалан? Хьо хӀун дан яьлла хьо цига яхана? Хьайн цӀа хӀунда ца Ӏа хьо, масалан? Если ты ничего не обязана. Хорошо, скажем, что ты не обязана. Иза ма дуй кху тӀехь хьадогӀуш, оцу хаттарш тӀехь. Ты не обязана. Хорошо, хьан цӀийнан дас дан деза-кх, дезий тӀаккха? А болх цо бан беза, ахча цо даккха деза, убирать хьуна тӀехь цо дан деза, стирать хьуна тӀехь цо дан деза, йоӀ-м цо хьуна ян еза, масалан. Если иштта кхечу стаг иза ма дай. А цунаха и хӀуманаш вай цхьа обязан, не обязан аьлла тӀехь вай марел вай деш хуьлий, обязан, не обязан тӀехь. Цунах цкъа-цкъа а марел хир дац хьуна. Я ахь ялийнарг зуда а хир яц хьуна, я хьо яханарг майра а хир вац хьуна. Цундела оцу тӀе даьлча, масалан, цомгуш хуьлу-кх зуда, масалан. ХӀинца шарӀанехь догӀунахь фикъхӀ ма дуй ахь далийнарг. Цомгуш хилча хьо лечить обязан вац хьуна хьан цӀийнан да. То есть хьо елла Ӏиллаш елахь цигахь дуй, хьо лечить обязан яц. Иза эцу меттехь хӀун эр ду ахь, масалан? Эцу меттехь хьайн далилаш карор ду хьуна, я адамал хир дац цуьнгахь, я боьхам хир ю иза, тиран хир ву иза, масалан, бах вай. То есть вай обязан дерш вай дийцича багӀий вай. А цунаха эрча довла мегар дац, гӀиллакхах доха а мегар дац. Хьо хьайн къоман юкъахь хьо мичахь ву хаа деза хьуна, хьо мичахь хьалакхиъна а хаа деза хьуна, хьайн дин хӀун дин ду а хаа деза хьуна. И хьайцани, хьуна вайн Дала хӀорани шен шатайпа хӀума ма деллий вайн тахана. Масалан, хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, Ӏарбошна юкъахь цхьа, или, масалан, цхьа европейчун юкъахь, может быть, нормально хӀума хила мега иза. Но тахана вайн юкъахь лартӀехь ма дац иза. Тахана ахь и хӀуманаш хьо дийца волавелча, тахана ойла е, хьоьцани йолуш йолу юкъаметтиг муха хир ю, хьан мар-де, хьан мар-нена, масалан, бац. Хьан иштта дог-ойла юй просто хиъча, цара хьоьцани хӀун гӀиллакх лелор ду. Цундела муххале а тахана хьан цӀийнан да вуй, тахана хьан цӀийнан да дай-наний ма дуй, может, жима волу хила мега хьан цӀийнан да. Масалан, вай цхьацца Ӏадаташ ду-кх вай нохчийн, жима нисвелла хила мега-кх хьуна, масалан. ХӀа, лаахь а ца лаахь а хьан дай-наний ду-кх аша. Тахана хьо хьайн дай-нанийн юкъахь кхиъна ма юй хьо. И хьайн дай-наний арадаккха гӀертий хьо. Царна йоӀ-м лой ахь, царна хӀума юьттий ахь, масалан. И дона ахь хьайн цӀийнан ден дан дезаш дерг. Ахь хьайн цӀийнан ден дай-наний дина долу гӀиллакх ахь хьайн цӀийнан ден деш долу гӀиллакх ду хьуна. Хьан цӀийнан да реза хилар хьуна, АллахӀ реза хилар дуй ма хаьий хьуна. А цунаха иштта гӀуьртина хӀуманаш ду уьш. Тахана со мар-дай, мар-наний лело обязан яций, суна отдельно чоь езий. Вай чоь вай йий, хьо чоь йийца гӀерташ хьо елехьа, хьуна чу яха дӀайижа меттиг буй хьуна хьайн бу аьлла. Я меттиг юьстах яьккхинера, хьан меттиг бу аьлла. Оцу цӀено чохь хуьлуьйту вай иза, масалан. Я шина декъе декъалаш ду и цӀено, масалан. Цхьа агӀо крыло хьан ду, обычно иштта хуьлу-кх иза. Цхьа зал хуьлу, спальня хуьлу, мел кӀезга а. ТӀаккха кухня, может быть, общий хуьлуш хила мега. ТӀаккха хьан и дуй, хьуна шена тӀехь дерг цо кхочушдина хьуна. Хьуна отдельно меттиг цо йина лоруш ю хьуна. Хьо хьайн мардений, марнений юкъахь ма ца йиллиний цо, масалан. Я оцу комнат чохь дӀабуьйш ма бац шу мел берш цхьаьний. ТӀаккха хир дара иза ахь дуьйцуш дерг, дуй оха тӀехь дуьйцуш дерг. Амма хьан тахана хьайн меттиг хилча, хьайн юьстах яьлла, хьайн цӀийндеца оьхьаза юьстах яьлла меттиг хьан хилча, тахана и хӀуманаш вай дуьйцийла дац. Шайна цул тӀаьхьа, масалан, я, может, марден шуьца Ӏийр ца лууш хила мега, шайна неудобно долуш. Иза уже цаьрга юхадоьрзуш вопрос ду иза. ТӀаккха, амма обязан ю, яций, имею ли я право бохуш долу хӀуманаш дац, и лар тӀехь хӀуманаш дац. Цу тӀехь кхоьллина долу доьзалх цкъа а доьзал хир бац шуна. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вистхила, алхьамдулиллахӀ, дика эли, хьокхан. Ала, дика эр ма дара. Воккха ма вара. Хац суна. Ахь дика эли, шайна, Дела реза хилийла хьуна. Шайн обязанность, шайн хьакъ бохучу тӀехь далахьа. Вай ца кхоьруш, АллахӀ Дела дуй бен, дукха нисса шайн хьукъукъаш дац, зудчо. И кхочуш деш, майраш цу тӀехь вацлахь. И первым делом кханнехь же ара а иккхина, дӀавур ю-кх и санна йолуш йолу зуда, я санна хаттар деш ерг зуда елахь. Цунна обязанность кхочушйина, майра Ӏад Ӏай, всё, она второй день уйдёт. Кхузахь аьлла, Ӏишра олу, Ӏишра аьлла цунах АллахӀ Дала. ХӀусамдеца, хӀусамнаношца долуш долу дахар дуй, «Ва Ӏаширухунна бил маӀруф», аьлла АллахӀ Дала. Нахана юккъахь дика ду аьлла хӀоьттина долуш долу гӀиллакх дуй, эца гӀиллакх царна хаза Ӏеша шайн хӀусамнаношца аьлла АллахӀ Дала. АллахӀ Дала, хӀара дин вайна хӀоттийна волчу вай маслахьаташ дойуш волу АллахӀ Дала, обязанность аьлла ца хьахийна оккхахь. Мухне дика, дика хӀун ду? Масалан, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеана цхьа къонах, дика хӀун ду аьлла хатта веана вуй хьо шега аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ву аьлла. Дика хьан дог а, хьан са а кемехь дерг, и дика ду хьуна аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яъни хьайна хьадитча хьуна хазахеташ долу хӀума, и ахь нахана дӀадитча, иза дика ду хьуна. Эс кеппара, Сайдал, ахь ма-аллара, хӀора зудчунна ша кханна марнана хила езаш юй хаа деза, шен чу нус хьеза езий хаа деза. Кхин хӀумма а дацахь, ладно, стагана, масалан, зудчо, иштта йолу зудчо эр ду, ас сайн нус шена йоккхур ю-кх сразу аьлла, эр ду цо, ас цуьнгара хӀумма требовать дийр дац аьлла. ТӀаккха тӀе хӀун яра и цо и требовать ца дахь а, цуьнан отношение муха хир ю хьоьга? Валлахи, дезар дац, валлахи, дезар дац, жӀаьлиг санна йолуш отношение езар ма дац. Стаг волу стаг вуй, доцца эр ду вай, стаг волу стаганна шен да, нана, шен деца, шен ненаца ларам боцуш йолу зуда аьттехьа езар яц-кх. КхидӀа дийца хӀума дац, Дела реза хуьлийла. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Просто цхьаболу зударий муха хуьлу, хӀинца, особенно наница, цхьа ненаца, хӀинца, масалан, ша нананна шен кӀант дукха везаш ма хуьлий. ТӀаккха и цунна, цо вина а ву и, цо кхиъна а ву иза, тӀаккха цунах дакъа ду иза. ТӀаккха лаахь, ца лаахь цу зудчо мел чӀогӀа, иза цунна шен цӀийнда цо тӀеверзавахь, цо цунна хӀуъа дахь, цо, масалан, и шен нанах и чам баккха гӀиртича, ахьа ма баххара, цунна шена дуьхьал бӀостанехьа дукхачу хьолахь дуьхьал долуш ду иза. Цхьа жимма а шен чохь къонахалла йолуш, цхьа жимма а боьршалла йолуш волу саг цунна нислахь дуй, цунна шена бӀостанехьа долуш ду иза. ТӀаккха цунна хаа дезаш дерг хӀун ду? Тахана цхьана нана, масалан, цхьана нанас кхиа вина, кхаьчча ву-кх цунна иза, масалан, да, оцу цунна несана. ТӀаккха и цунах муххале а цунна дуьхьал ваккха а ца гӀерташ, я цунах чам баккха а ца гӀерташ, цунах гена ваккха а ца гӀерташ, муххале а шен нана йолуш санна, цо и тӀе а лаьцна, цо и тӀееача, тӀаккха оцу нанас иза ревновать вийр вац. ХӀинца муххале цхьацца хенахь нанас ревновать веш ма хуьлу, нана, хӀинца, цо шен зудчун озабезам беш, цо цунна цхьаъ эцча, кхидерг иштта хӀуманаш меттигаш хуьлуш ма юй вайн. ТӀаккха вай ма-дарра дийца деза тахана, нусо нана тӀе, марнана тӀе ца лоцуш хуьлу, тӀаккха марнанас нус тӀе ца лоцуш хуьлу, уьш хуьлуш ма дай, уьш вайн нахана юкъахь лелаш ду, уьш дукхах долу, вайн юкъахь долуш долу лазарш ду уьш. ТӀаккха, масалан, и нана а Делах кхераш ца хилча, я нус а Делах кхераш ца хилча, Делах кхераш ца хилча, царна юкъахь массо а хенахь цатам лаьтта царна юкъахь. ТӀаккха гамо лаьтта царна юкъахь. ТӀаккха и цундела со ала гӀертарг хӀун дара, хӀинца, масалан, и нус, цунна хаа дезаш дерг хӀун ду, цо ала ма олу хӀинца ахьа ма баххара, делахь ша Ӏийр яц цаьрца, ша отдельно а бовлуьйтина Ӏийр ду, тахана йолу понятеш ю-кх уьш, масалан, да, современный зударши. ТӀаккха ша Ӏийр яц, новкъа а хуьлуш, типа, цунна а ма дуй жима новкъа, масалан, да, марнана, марда долчу хенахь неудобно ду цунна Ӏе, тӀаккха чу яха а, ара яла а, масалан, шен паргӀат йистхила а. ТӀаккха, типа, цо ша дийр дац олу цо иза. И хьан марнанас дийцина хьуна и жима йолчу хенахь и къамел дуй? Хьан марнанас ма дийцина и къамел. Хьан марнана ма ю иштта цхьанхьа чекхъяьлла дуй? ТӀаккха, амма Ӏайха кӀант ван а вина, и кӀант Ӏайха воккха а хилийтина, то есть иза кхиа а вина, цо зуда ма яьллина, оцу меттехь хуур ду хьуна дуй, хьайн дог меттах ма даьллехь. Цо, масалан, хьайца шийла юкъаметтиг лелочу хьан кӀант дуй, тӀаккха хьан кӀантанна хьо оьшуш йоций, хьуна новкъа юьйцучохь хиъ ма хиънехь, тӀаккха ахь хьайн несаца хьуна лаахь ца лаахь лелор йолуш йолу юкъаметтиг ю иза. Ахь тахана хьайн марненца лелош ерг юй. И цу хӀуманна ойла е еза. МуьлххагӀа зудчо цу хӀуманна ойла е еза. Цундела марнана а хила еза хьекъале, цхьа шеко яц, шен несал дагадайта деза цо. ТӀаккха нуссо шен тӀедогӀуш долу марнанал дуй, иза дагадайта деза. Оцу меттехьа, тӀаккха цигахьа и гамо дӀаер ю аьлла хета суна. Муха дийча цхьа шеко яц, дин тӀе тевжаш хила безаш бу уьш, Делах кхераш хила бе. Делах кхераш уьш ца хилча, цара вовшах гӀийбаташ до, бухтанаш до, вовшах сий тӀе а кхуьйту, кхидерг хуьлу, вовшах чам боккху, тӀаккха кӀант ненах гена а воккху, нанас шен зудчох хийра воккху. Хийла хуьлуш меттигаш ю уьш. Цундела и юкъаметтиг леличхьана, и юкъабарам лелабичхьана, цунах царна массарна а декъалалла ю-кх иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам, маршалла, вежарий. Дера салам, маршалла, беркат, къинхетам хуьлда. Алхьамдулиллах, Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Амин. Хаттар дара сан. Аха. ХӀинца база зударш олу, иштта боьрша стеган йолу праваш ю шайн. Иштта цунах лаьцна, тӀаккха шолгӀа хаттар дара сан. ТӀаккха шариӀатехь, масала, духар зудчунна маса чкъор эца деза аьлла дуй? Иштта царна цхьа хаза елла иша, хьан я еца деза, я иштта цхьа определённый цхьа билгалдаьлла духар ду цига. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Так, тахана зударшна йис мегаш ю-кх вай эфирера. Хьажал, ша и зудчунна йолуш йолу праваш юй. ТӀаккха зудчунна йолуш йолу праваш, зудчунна цхьа шеко яц, праваш ю. «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف», боху Дала Къуръан чохь, оцу зударшна а хьакъ ду шуна дӀадала дезаш, царна, цара дӀадала дезаш долу хьакъ ма-хиллара, царна а ду шуна дӀадала дезаш хьакъ, боху АллахӀ Дала. «بالمعروف», нахана юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина. «بالمعروف». ТӀаккха дозанаш хедош доцуш, цунна зулам деш доцуш. ТӀаккха боьрша стеган йолуш йолу праваш юй цунна аьлча, боьрша стеган йолуш йолу праваш цунна яц. ХӀунда аьлча «الرجال قوامون على النساء» боху АллахӀ Дала. Боьрша наха зударшна тӀехӀиттина бу. АллахӀ Дала иштта кхоьллина ду. Адама боьрша стага жоьпалла волуш шен зудчох. Шен хӀусамненах жоьпалла волуш, жоьпалла волуш. Шен йишах, шен ненах жоьпалла волуш, шен йоӀах жоьпалла долуш. Зудчун дан ма даций иза. То есть праваш иштта агӀо вай йийцича, мел долу хӀума цхьатера дуй аьлча, мел долу хӀума цхьатера дац. Амма шен праваш юй цунна аьлча, иштта аьлча хаза хир ду иза. Шен праваш ю цунна. ТӀаккха дика юкъаметтиг хилар, хьакъ дӀадалар, тӀаккха меттиг ца йитар, духар эцар, гӀишло латтаяр, тӀаккха цунна, цуьнан дика вистхилар, дика хилар цуьнца, ша, цунна хьакъанчех хьакъ ду иза. Амма боьрша стеган йолуш йолу праваш юй цунна аьлча, праваш яц цунна. Масалан, боьрша стаг болх бан безаш ву, масалан. Рицкъ даккха дезаш ву. Иза рицкъ даккха дезаш юй аьлча, рицкъ даккха дезаш яц иза. ТӀаккха рицкъ даккха мега цунна аьлча, иза цунна цӀийндега юхадоьрзуш ду. ТӀаккха шен цӀийндега юхаерза езаш ю иза. ТӀаккха иштта хьал ду, цундела мел долу хӀуманна тӀехь цхьатера яц иза. АллахӀ Дала иштта кхоьллина ду адам. Адаман кхеташ а ду иза. Зударшна а кхета иза, Дала чудуьллина а ду иза. Дала кхоьллина фитрат ю иза. «لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم». АллахӀ Дала кхоьллина, АллахӀ Дала вайна чудиллина хӀума ду иза. Адам, боьрша стага, ондагӀа ву иза, хьекъал дукхагӀа ду цунна, тӀаккха жоьпалла дукхагӀа ду цунна, иза Дала иштта кхоьллина ду иза. ТӀаккха цундела Дала шега лалур дерг боьрша стегиг делла, шега лалур дерг зудчуьнга делла. Тахана ойла йича, зударшна цхьадолу, Дала зударшна делла долу хӀума боьрша наха дӀакхехьа буьйлабелча, цаьрга лалур долуш хӀумаш дац уьш. ТӀехьаьжча зуда гӀийлох ю, амма хӀинца чохь долуш долу гӀуллакх хуьлийла иза. Я, масалан, бер царна, бер дакъадар, я бер леладар жима долчу хенахь, масалан, доьлхуш, дакхош, и кийрахь лелош. И хӀуманаш боьрша стегиг тӀедиллича, иза лалур дарий аьлча, иза лалур далехь а, иза чӀогӀа хала хир дара, масалан. Амма зударшна АллахӀ Дала чудиллина ду иза. Иштта боьрша стаге а ду цхьадолу хӀуманаш, масалан. ТӀаккха цундела и хӀораммо шен Ӏалашо дӀакхехьчхьана даьлла ду иза. Боьрша стага шен Ӏалашо дӀакхоьхьу, зудчо шен Ӏалашо дӀакхоьхьу. Доцца аьлча. Дукха дуьйцур дац вай. КӀорда ца дайта. ТӀаккха шолгӀа долу хаттар духарх лаьцна дара кхаъ. Зудчунна мел чкъор эца деза аьлча. Мел чкъор эца деза. Шар чохь 10-зза эца еза цунна, я цунна мел луъ эца деза цунна аьлча, цигахь дерг Дала Къуръан чохь билгалдеш долу мел долу хьакъ иза билмаъруф ду. Ша цигахь йолуш йолу общий правило иза ю. Билмаъруф, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна. Тахана цунна оьшуш долу хьашт дуй, цунна хьашт кхочушдичхьана ваьлла ву хьо. Цунна хьашт дуй, цхьа духар хуьлийла иза, ши духар хуьлийла иза. Кхо духар хуьлийла иза, масалан, допустим. Амма цунна оьшучу хенахь, цунна деза деллачу хенахь, цунна духарш а идеш, хьуна тӀехь дац-кх иза. Хьуна тӀехь дац, исраф дан вай иштта, иштта йиш йоций вайна хууш ду, иза боьрша нахана, зударшна а хьакхалуш ду иза. Амма тахана нахана юкъахь лелаш долу хӀума дуй, оцу хӀуманна царна дуста а дуссича, юкъабарам лело безаш ву-кх хьо. Вообще ца оьцуш Ӏен йиш яц хьан цунна, 5 шарахь цхьа оза эца а эцна, масалан, дӀа лелор ю аз, иза Ӏуьрг даллалц, я, масалан, хӀаллакьхилла дӀаяллалц, я гӀовшах яллалц аьлла, иза а ца до ахь, я, масалан, хӀора баттахь ийца йо ахь. То есть юкъабарам лар бо-кх ахь, масалан. Оьшучу хенахь цунна хьашт долчу хенахь оьцу-кх ахь цунна. Масалан, тиша елла, йоьхна, дӀаяьлла, яйна, ЯтӀа, эцу меттехьа ийца йиш йолуш ю. ТӀаккха цхьаъ, шиъ, кхоъ духар хила йиш йолуш ду бусулба саг. Боьрша саг а хила йиш ю, зудчунна а хила йиш ю. Валлаху аӀлам. Седат. Доцца да, ваха ца луш, оцу хаьттина долчу хӀуманна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хьадеана долчу хьадисехь, цунна хаьттинчу хенахь, хӀай Делан элча, шен зуда, тхайн зударшна тӀехь тхан хӀун хьакъ ду аьлла хаьттинчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أن تطعمها إذا طعمت، وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه ولا تقبح، ولا تهجر إلا في البيت аьлла хьадис ду сан ваша. Сахьабаша хаьттинчу хенахь, тхайн зударшна тӀехь оха лардан дезаш долу хьакъ хӀун ду аьлча, ахьа юучу хенахь цунна яа яр, ахьа тӀедухучу хенахь цунна тӀедохар. ХӀинца именно ахь хаьттина долчу хӀуманна хьайна тӀедохар ахь оьцуш йолу хан юй, цунна хьакъах хьуна тӀехь дерг хӀун ду, ахь хьайна тӀедохар эццай, цунна эца деза-кх ахь, цунна дезахь. ХӀокху хьадисах вайна хьан хеташ дерг и ду-кх. ТӀаккха Сайд Ӏелас вайна хьадеш ду хӀинца оцу аят тӀехь, Суратул Бакъара чуьра аят ду иза: «ولهن مثل ما عليهن بالمعروف». Церан ю шуна, шу церан ларъян езаш бакъонаш ю шуна, цара шу бакъонаш ларъян езаш хиларх терра, بالمعروف. Нахана юккъехь, шуна юккъехь Ӏадатехь долуш долчу хӀуманца аьлла билгалдаьккхина ду шуна АллахӀ Дала. Цхьаболчара и Ӏадат нахана юкъахь лелаш ду аьлчи, тӀе ца дуьту иза, тӀе ца дитар бахьана Ӏилма ца хилар ду, нахагахь Ӏилма ца хилар ду. ТӀаккха, амма иза и аят дуй, иза и аят тӀехьа, хӀинца зударий, царна хӀинца тӀекхиъна меттиг ю хӀара. «ولهن مثل ما عليهن بالمعروف», у нас есть такие же права на вас, как и у вас такие же права на нас, аьлчи, кхул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу могӀа буй и тӀебешал бусалба йижарий, Дала шу декъала даржа, «وللرجال عليهن درجة», аьлла. Божарий даржанашкахь зударшал совбаьхна бу аьлла АллахӀ Дала. Яъни, хӀинца масалан, бусалба йижарий гӀалаташ муха ду хаьий шуна? Шен таг вуй, иза бусалба динца а нийса дац шуна, Ӏадатца а нийса дац шуна, боьрша стагаца а лелош йолу юкъаметтигахь а нийса дац шуна, бусалба йижарий, шуьга бохуш ду шуна, шуна дика хилар лууш. Эцу хьайн майрачунца а цхьа хӀума хьан нийса деллачу хенахь, хьо хьайн майрачунца а цӀаллиг вар цӀа нийса ма елахь, хьан нийса ма, ахьа а ма дира иза. Ахьа а ма элира иза. Ахьа деш хилча, суна а хӀунда ца мегаш ду иза? Цунна мегаш долу дукха хӀуманаш хьуна мегаш дац, хьо дукха ягӀарг. Цунна мегаш долу хӀуманаш дукханаш хьуна мегаш дац. Цунна иза, масалан, шен чуьра ара а ваьлла, напха лаха дезаш ву, а хьо чуьра ара а яьлла, лела йиш йолуш яц, и санна долуш ду, масалш дуккха а ду. Цундела хьекъале йолуш йолу зуда. АллахӀанна я, пайхамаранна я шен хӀусамден бакъонаш ларош хуьлуш ю шуна, АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум. Берашна пайдехь мультикаш еш суьрташ дахкар мегар дуй техьа боху. Делахь цхьаболчара и мультикашах долуш долу хьал оцу игрушкашна тӀе хьо, то есть и ша и мультикаша, как бы, игрушкашна сравнивать еш цхьаболу Ӏеламнаха. Амма ша муха дийцча и сурт ду иза. Ткъа сурт дилла йиш йолуш дац вайна маслахьатана. Игрушка эца йиш йолуш ю беран, масала, маслахьатана, да. Амма сурт дилла, я сурт дилла магина, цхьа конкретно именно чохь са долуш йолу хӀуманна сурт дилла магина билгалдеана дац. Ахь цундела игрушкаша, вай ма хаара, цхьа дукха чӀогӀа адамах тера йолуш йолу игрушкаша ца магайо Ӏеламнаха, вуьшта цхьа силуэташ эр ду-кх вай цхьа, говран силуэт хуьлийла иза, там, я куколка хуьлийла иза, масала. Уьш ша мегаш ю, вайн ма хаара, как исключение еана ю-кх иза. ТӀаккха уьш ша, масала, мультикан ахь суьрташ дуьргуш хилча, ахь чохь са долуш йолу хӀуманна дуьллахь, тӀаккха хьо уже доза хедош хуьлу хьо. ТӀаккха и дуьллахь цхьа, масала, машинаш хуьлийла уьш, цхьа иштта хӀуманаш ю, масалан. То есть и мультикаша фильтровать е еза-кх уьш. ТӀаккха хьажар ша ду иза йиллар, уже ахь дуьллуш ма хуьлу и сурт. Цундела цунах ларвала веза, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Муха хьал ду, Сайд-Ӏали, могуш хьай? АлхьамдулиллахӀ. АллахӀ реза хуьлийла, машаллахӀ. ХӀун ду цигахь, хӀума дуй? Делера салам, машаллахӀ. Тхо Цхьадолчохь хастам бу Аллахьан, дика Ӏаш ду. Хаттар дара сан, и бераш дӀадуьсу царна бакъорат латтадо ас. ТӀаккха латтича наб дика кхета царна, наб кхетча, чохь чекхдаллалц дуьту ас. ХӀун дан деза цаьрца, наб кхетча дӀадаккха деза, иштта кхидӀа а лохучу дӀадешийта деза. Баракаллаху фик, ахи. Чохь Къуръан латича, масалан, чохь Къуръан латича, и сурат чекхдаллалц дешийта йиш йолуш ду, масалан, цу беран наб кхеттехь а. ТӀаккха иза ша цуьнга, масалан, ладугӀуш саг вацахь а, иза латта йиш йолуш ду иза, ша летта лаьтташ долуш хьуна хезаш хилча, иза цуьнга ладогӀар хьуна тӀехь ду, ладугӀуш дацахь дӀадой ахь иза, масалан, да? То есть и Къуръан доьдуш долуш, цхьа къамелаш деш, цхьа хӀуманаш ца леладо-кх ахь. Да, иза Дала Къуръан чохь билгалдина ду иза. ТӀаккха, амма, масалан, хӀинца хьан чоь чохь Бакъарат дешийта лаьа-кх хьуна, масалан. ХӀинца Бакъарат дешар суннат ма дай, чохь, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Бакъарат доьшуш йолу чоь, Бакъарат доьшуш йолу чоь, кхаа дийнахьа, цу чоь чохьа шайтӀанаха ларбийр бу уьш аьлла-кх цо. Я шайтӀа герга гӀур дац цунна аьлла. ТӀаккха кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна хьуна, муха олу цунах ала, Бакъарата хуьлуш долу берката, кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна хьуна иммунитет хуьлу хьуна хьан цӀенонна дуй. Нисагана цӀенонна, хьан гӀишлонна. ТӀаккха иштта ният долуш, ахь хӀора кхаа дийнахь, хӀинца Ӏайха дешар, и гур гӀоле дерг Ӏайха дешар ду, масалан, деша ца хаьа-кх хьуна. Ца доьшуш дуьтучул а, лата а дина, иза чекхдаккхара, ша гӀишлонна доьшуш ду аьлла ният дина, дешийта йиш йолуш ву-кх хьо, беро ла ца догӀахь даже. Цундела цхьа галдаьлла хӀума дац, беран наб кхетахь а, хьуна хьайна наб кхетахь а, и Къуръанна цу чохь болх беш хиларх галдаьлла хӀума дац. И ша еана йолу и запрет юй, иза доьдуш Къуръан долуша, цуьнга ла а ца дугӀуша, къамелаш деша, иза цу тидам ца беш, иза Ӏаддитар ду. Амма, масалан, хьо дӀавуьжучу хенахь хьаллатдина, иза хьаллатдича, и Къуръанна Ӏуьйра ламаз хан хиллалц дӀадоьду-кх иза, масалан, цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. И ца латича, наб ца кхеташ шайна хьаллатде олий цара, шаьш хьалалаттар дӀабуьйш хӀокхуш. Цхьа а галдаьлла хӀума дац иза. Дика ду-кх иза муххале а. Кхаа дийнахь цхьа Ӏузмани Бакъара дешар дика ду-кх вай ма-алларе. Кхуза Европехь ненан фамилия цо со боху. Кхузахь цхьа фамилия ца хилча, отделить вийр ву аьлла. По незнанию. Амма ас сайга хаьттича, сайн ден фамилия йоккху вайчаьрга. Амма Ӏедал гергахьа ненан фамилия царна ву со боху. Хийца еза ас иза боху. Делахь и фамилия ша хӀинца шен дена тӀе а ца вазоша, кхечарна тӀе вазар ду я дац аьлла. Оцу тӀехьа мелла а кхетамаш тайп-тайпана бу нехан. Ӏарбошан гергахь и вообще хӀума и къобал деш дац. Ӏарбошан гергахьа и хӀума кхечу агӀор кхеташ дан а дац, хӀунда аьлча церан и фамилиш хуьйцуш, нанна тӀе вазош, дена тӀе вазош, и хӀуманаш дац церан. ТӀаккха я нана, я зуда ялича, иза шен майрачун фамили тӀе йолуш, и хӀуманаш дан а дац церан. Иза лар тӀехь, динехьа, цу хьокъехь Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, деана хьадис долу дена, то есть иза неӀалт аьлла меттиг ю, шех вац аьлла меттиг ю, масалан, шен дена тӀе а ца вазош, кхечарна тӀе вазвелларг вуй. ТӀаккха и муххале а хьо, муьлхачарах ву, муьлхачу тайпанах ву, муьлхачу фамилиях ву аьлла, цхьаммо хеттича-м, илла-билла ала мегаш дац иза. То есть хьайн ненан фамилия юй. Вуьштана Ӏедалан гергахь аьлча, и цунна мел чот ю цунна Ӏедалан гергахьа, хьайн ненан фамилия тӀехь хилар, иза цу тӀехь Ӏеламнаха юкъахьа цхьацца хеттича, иштта цхьа категоричный подход ца хуьлу-кх цунна. Амма цхьа шеко яц, гӀоле дерг шен ден фамилия тӀехь хилар ду, хӀунда аьлча тахана ахь и хьайн ненан фамилия юьту-кх ахь иза, масалан. ТӀаккха иза фамилиш царна къаьсташ ма дуй дукхахберш. Я тайпанаш къаьсташ бу, хӀинца гӀалгӀай вообще фамилиш тӀехь хуьлу церан, вай тайпанаш санна церан фамилиш хуьлу, масалан. Ахь ваха а вахана, цхьана Оздоев, цхьана Аушевн тӀе вазо ахь, масалан, я ненан фамилия ахь хьаоьцахь, хьо кхечу тайпанах волуш санна хуьлу-кх царна гергахь бах ас, масалан. ТӀаккха вайна иштта чӀогӀа тайпанаш царна связан яц и фамилиш, но дайш царна связан ю, лаахь ца лаахь, ши-кхо дай хьалха. ТӀаккха там варандо тайпанах ву хьо, масалан, там ворхӀалгӀа да ву хьан иза, там бархӀалгӀа да ву хьан иза, а яра кхоалгӀа да ву, фамилия обычно кхоалгӀа дай тӀера хьайогӀуш ма ю. ТӀаккха иза низам ду-кх и нахана юкъахь, даже, масалан, Россия долуш долу низам и далахь, Аллаху аӀлам, Россия иштта низам ду моьттуш вац, но вайна юкъахь лелаш йолу фамилиша, цара-м гӀазкхаша-м шайн луъург Ӏа тӀе ма язйой цигахь. Вайна юкъахь лелаш долу низам иза, масалан, кхоалгӀа волу де хуьлу-кх и фамилия дукхачу хьолахь. ТӀаккха иза ахь, масалан, хьайн зудчун фамилия, вай зудчо шен цӀийнден фамилия хьаэцча, я кхо шен ненан фамили хьаэцча, царна тӀе вазйолу хуьлу иза. ТӀаккха тахана-м цуьнга цо ша ларор ду иза, кхана цунна бераш хилахь, и бераш а цунна окхунна ненан фамили тӀехь хир ма бай. ТӀаккха церан бераш а окхунна ненан фамили тӀехь хир бу. Цундела и цо нис ца дахь иза. Нис дан деза, и шен аьтто мел бу, тӀаккха, муха дича шен дайшна тӀе а ца вазоша, кхечарна тӀе вазвала мегаш дац вайна, валлаху аӀлам. Хезаш вуй, хеза. Са, хеза. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дара, хьажда, хьаж ца вахча, гӀурбан буьйш болу уьстагӀ, цигахь ца боьдуш, кхечанхьа бейта мегаш дуй уьстагӀ? Хьажда ваханчу хенахь, баракаллаху фик, хьажда ваханчу хенахь гӀурба хуьлуш дац тӀехь. Хьо хьажда ваханехьа, хьуна тӀехьа фидйат хуьлуш ю. Фидйата Меккехь еш ю. Фидйат олу цунах, именно хьадж уьстагӀ буй. И хьадж уьстагӀа цхьаболчара тиладо иза. Цхьаболчара кегадо иза, хьадж уьстагӀи, гӀурбан уьстагӀа, цхьаъ бу моьттуш. Хьо хьажда вахана волу сагана тӀехь гӀурба дац. Хьажда вахана волу сагана тӀехьа фидйат ю. Фидйат цӀий Ӏандар ду. И цигахьа, Мекке охӀла буй, Мекке охӀлунна цигахь на месте, цӀий Ӏандар ду. То есть, уьстагӀ бер ду-кх. ТӀаккха цунаха, гӀурба ца олу цунах, фидйат олу цунах. Я, вуьшта, хьаж деш воцучо гӀурба деш ду. Цунах удхьият олу. Ӏарбу маттахь. Удхьият, гӀурба олу цунах. Цундела, ша гӀурба дан гӀерташ валехьа, шен хьаж дина цӀа ма веанехь гӀурба дийр ду-кх цо шена лаахь. Или шен цӀахь гӀурба дойтур ду цо, шена илла-билла лаахь. Шен цӀахь болчаьрга, шен кӀантиг, масалан, гӀурба дойтур ду цо, а ша цигахьа фидйат йийр ю цо. Цигахьа, уьстагӀ буьйр бу цо. Хьаж дан ваханчохь, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Цигахь буьйш болу уьстагӀа, цигахь бен безаш цӀий даккхара уьстагӀ. И хир дуй тӀаккха дуьйцуш дерг. Аса шадерг стенна дуьйцура аьлча, кхузара Европера дӀавоьдуш хилча, и путёвкаш еза ю, 10000 ахча деха цига воьдург. ТӀаккха масала, и уьстагӀ юкъахь боцуш, жима йора хуьлий, иштта и хир дуй тӀаккха гӀурба а долуш цара дийцинарг. Цунах дерг билгалдаьккхича, Алла реза хуьлда, и цигахь бер, обязательно ду или дац. Делахь, уьстагӀна тӀехула цигахь хьаж деза хила дезаш дац, уьстагӀ 100 долларнах ду цигахь, масалан, Меккехь. Суна дага мел ду, 100, 150 доллар, примерно, ну, 200 доллар хила тайна гур дукха хилча. Обычно 100 доллар тӀе дӀадуьйлуш ду цигахь уьстагӀий, суна дага мел ду, может, жима деза хила мега. ТӀаккха цунна тӀехула хьаж, 5000 тӀера, 10000 тӀе хьаладолийла дац, цунна муха дийча. ТӀаккха цундела, де кхузахь цхьацца вежарий дехьа-сехьа вай, нохчийн мутаӀеллимаш бан ма бу цигахь, масалан, 5000 наха а даже хьаж дойтуш, масалан, цига Европера нах бу цига хьабогӀуш, масалан. Через Стамбул иштта дӀабоьлхуш, цунаха вайчаьрга гол дича гӀоли дац иза, масалан, цигара цаьрнча 10 000 доллар делла, цига хьаж дачула. Ас лур ю кхунна агӀо еза хьаж дан. Дика хир ду, Дела, ас ойла йинера оцу хӀуманна, Турцера ваха, иштта делахь а, цигара вахар дуккха гӀолехь ду, и кхузара цига ваха чӀогӀа мехаш хьаладаьхна, кхушара 10000 ахча доьху цара кхузара воьдург. ТӀаккха уьстагӀ юкъахь боцуш хилча, бархӀ ах аьлла дара церан, и оццул, и 1000, 5000 разница ян ю. Не, хуьлийла дац хьуна, ваша, цхьа нийса ца кхетта цхьа хӀума дуй тӀаккха цига, хуьлийла дац хьуна, 1000, 5000 уьстагӀна тӀехула, деши уьстагӀна бац тӀе. Эмкал хила мега хьуна. УьстагӀна аьлла дац, и цу юкъахь церан кхин муха ду, цхьацца хӀумаш ду кхинца, отель юуш йолу яа хӀума цу юкъахь ца хуьлу, тӀаккха уьстагӀ юкъахь ца хуьлу, тӀаккха иштта оцу путёвкан бархӀ ах бу, мах вуьшта полнаш. Шайга юкъахь йора 10000. Иштта кхидолу хӀумаш а ду цу юкъахь доцуш. ХӀа, кхийта со, кхийта. Юуш йолу яа хӀума кхидерг, аха. ТӀаккха и меттиг ялахь хаийча дуккха гӀуллакх дора, бисмилла, Турция волуш валана. Да, боччо, хьаяьжча, ас вай цигахь болуш болу мутаӀеллимаш, цхьаберш, дика вай, кхетам тӀехь болуш. Цу хӀуманна, и хӀума дика девзаш а болуш. Вежарий бу, цара хаам бинера соьга иштта, если цхьа хоччу са калахь хаам бийла аьлла. Иншалла, вай церан контакташ хьалур ю кхуьнга, иншалла. Дика хир ду, Алла реза хуьлда, доккха гӀуллакх хир дара, тӀаккха кхузара бахка лууш, масийтта ваша а вара, масийтта стаг вара, иштта меха хилча ма дуккха а бара кхузара бахка. 5000 дара моьттуш ву-кх со цара аьлларг. 500 дара моьттуш ву-кх со цара аьлларг суна хьайтара. Доллар. 500 доллар дара-кх цара аьлларг. Евро доцуш. ТӀаккха, со хьаьжира, цӀера, Кабардара, кехаташ дӀадохьуьйту цара, керта дой хьо цхьана, Цигахь тӀевогӀу я Турцехь вовшах кхетийла шу, я цигахь вовшах кхетийла шу. Иштта 500, 500 бохуш мах бара. И хӀума дац те ша дуьйцург или прямо Турцера дӀаволуш ду и? Цара Турцера дӀагӀур йолуш ю элира цара группа, цуьнга аьлча, Турцера дӀагӀур йолуш ю группа. Да, алхьамдулиллах, и дика ду. Да, хӀа. Вуьшта, уьш нохчий боху ас буьйцуш берш, нохчий боху, организовать деш берш нохчий боху. Сайд-Хьажи, цхьа хаттар дара сан. Европехь на гражданство кехаташ, цудухьа, ну, гражданство хьаэца мегаш ду. Баракаллаху фик, ахи, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Иза ша гражданство, масалан, гражданство хьукма, гражданство яккха мегаш дац. Хьай цхьа ваха а вала, масалан, цхьа меттиг йоцуш, цхьа хьал дац. То есть гражданство и в понимании, в полном понимании этого слова. Гражданство, то есть хьай цхьа йолуш елахь, цхьа кехат хьоьгахь йолуш елахь, и кехат ша, масалан, хьуна ма хаари, цу кӀелахь шайн цхьацца бехкамаш хуьлу, цхьацца дозанаш хуьлу, цхьацца хьоьга олича хӀуманаш хуьлу, куьг таӀадайча меттигаш хуьлу. Иштта просто хьуна хьалуш ма дац иза, так, меттехь 1000 доллар делла, 2000 доллар делла, паспорт эцар санна ма дац иза. Паспорт эцар, амма кехат эцар ду, проблема яц цигахь. Вуьшта хьо гражданство йоккхуш хилча, цу кӀелахь шен цхьацца бехкамаш бу, арми ваха веза, кхидерг дан деза, масалан, там, голосовать дан деза и так далее. Тахана хьуна нуьцкъара хьан керахь хӀума а доцуш, хьуна хьаделла кехат ду, гӀазкхи кехат хуьлийла, башхалла яц, тахана вай хаьржина делла ма дац и вайна иза. И вай кочара даккхеш лелаш ма дай вай, масалан, и гӀазкхи кехат, и жӀар. ТӀаккха, масалан, хӀора пачхьалкхе шен я жӀар хуьлу хьуна церан цу тӀехь, я цхьа, короче, лар тӀехь доцуш мел до хӀума хуьлу хьуна, я жуьгти седа хуьлу хьуна церан цу тӀехь. Иза кисам диллина лела веза-кх вай, тӀа юха тӀаккха. ТӀаккха хьоьгахь цхьа кехат далехь, иза эца йиш йолуш дац. Хьан цхьана метте ваха йиш йоцуш, хьо лоьхуш волуш, там, розыск йолуш, Интерпол йолуш, кхидерг долуш, масалан, боху вай. Цхьа илла-билла, цхьа ца валла меттиг хилча, я кхин цхьа агӀо ца хилча, иштта меттехь Ӏеламнаха магадо иза, как дарурат санна дуй, как необходимость, крайняя необходимость. Вуьшта необходимость яцахь, мегаш дац иза, валлаху аӀлам. Джазакаллаху хайр. Ва ийяка, баракаллаху фик. Так, салам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайд-Хьажи, хаттар дара сан, тӀо цу де вала мегаш дуй? Дац хьуна, ахи. ШариӀатехь цхьа хьехам хезира суна, ас, со суде вер ву алар кестнал ду, эли цо, суде валар кестнал ду, эли цо. А суде вер ву алар, ас кестнал дийр ду алар, кестнал ду бохург дара цуьнан маьӀна. Цунах лаьцна хала шу. Ша керстанал дийр ду ша, масалан, вахана, жӀаран Ӏибадат дийр ду ша алар, керстанал ду иза, цо дан а лууш, ша, цо шен цхьа кӀелахь маьӀна долуш аьлла делахь. И цхьа вуьшта, цхьа саг цхьа кхийр вай, цхьа хӀуманна, масалан, Ибнул Къаййимас хьахдо и хӀума, цхьа саг кхийр вай, цхьа, масалан, я шена цхьа кхерамазал хьал бахьана долуш дойла цо иза, то есть я шена тӀе цхьа гӀотталар бахьана долуш. Иштта меттехь аьлла делахь, уже тала дезар ду иза. Вуьшта, куфр дан лаара керстанал ду. То есть керстанал дан лаар керстанал ду. Кхетий хьо? Билгал долуш долу хӀуманаш хьакхаделла ду иза, амма цхьа неоднозначно долуш долу хӀуманаш тӀехь и правила применяться деш яц. То есть Ӏеламнаха цхьа къамелаш дина, разногласие йолуш, я цхьа маслахьат, мафсадат тӀехь, я дарурат тӀехь магош, масалан, меттигаш ю-кх, например, да, выбораш хьокъехь хуьлийла иза, даже иза суд хьокъехь хуьлийла иза, масалан, я суд массо тайпа цхьатера маго, цхьатера нисдеш ма яц и Ӏеламнаха. Хьо цхьанхьа ЗАГС яккха воцуш ву хьо, я свидетельство о рождении яккха воцуш ву хьо, масалан, суде. ТӀаккха, опять же, и хьукм цигахь тӀедогӀуш дац иза. Цундела иза цхьа иштта дӀа а кхуьссина, нах, понимаете, как хотите, аьлла, дӀакхосса йиш йолуш дош дац иза. Ша цхьа билгал долуш долу хӀума дуй, цу тӀехь ала йиш йолуш ду иза. ЖӀаран Ӏибадат деш ву, жӀаран Ӏибадат дар керстанал ду, и дан лаар керстанал ду. Масалан, боху вай. То есть иштта явно долуш долу цхьа ши Ӏеламнехан къамелий, там, разногласий, и хӀуманаш доцуш долу хӀуманна тӀехь иза догӀуш ду иза. Амма иштта абсолютно дӀа ала аьлла, понимаете, как хотите, аьлла, дӀавахар нийса дац. Валлаху аӀлам. И кхин цхьа хаттар дара сан. И керстанех суд магош ду по принуждению, йоху цунах. И суд магочун такфир дой? Такфир ца до. Цу тӀехь, ас хьоьга ма-аллара, дуккха къамелаш ду цу тӀехь тахана, тахана шарӀ дац, шарӀ доцуш зама а ю, ткъа наха, нехан и хаттарш хуьлуш хуьлу, и тӀе Ӏотталуш хуьлу, лаахь ца лаахь ваха везаш меттигаш хуьлу, там и так далее. Цундела цу тӀехь Ӏеламнехан, даже цхьаболу Ӏеламнаха магош а ма дай иза, имеется в виду, кхин цхьа агӀо яцахь, хьайн хьакъ юхадерзадан, цхьа агӀо яцахь, ткъа иштта аьлла меттигаш хилча, ахь сразу такфир дан агӀо яц хьан цигахь, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Донор хилла хьайн дегӀан меже, масалан, костный мозг, яла мегар дуй боху керста адаман? Ну, если ма цигахь муха ду, если донорство юй, ша дегӀан меже аманат ду. ТӀаккха хьайна зе хуьлуша, ша ослунгахьа, хьайна зе хуьлуша меже дӀалуш яц, амма цхьа дакъа даккха йиш ю, масалан, печень тӀера дакъа даккха йиш ю тӀейолуш йолу. Я, масалан, хьан я йисте гергара саг вуй, леш ву-кх хьан, почка йоцуш леш ву-кх иза, масалан. Эцу метте хьай цхьа почка елла йиш ю адам сохранить дархьама. То есть адам дала ца дала хьайна деш зе дац ахь, имеется в виду, хьо волуьйтуш вац ахь, тӀаккха адам сохранить дархьама елла йиш ю, йохка йиш яц, елла йиш ю. ХӀунда аьлча хьан долахь яц иза. ДегӀан меже хьан долахь яц, йохка йиш йолуш яц иза. Юха тӀаккха цӀий а дохка йиш йолуш дац шуна. Масалан, тахана адам леш ду, я адам кӀел дисна, и ца хьана цунна цӀий дезара аьлла, вахана цӀий дохка йиш йолуш вац хьо цунна. Ах литр, литр, масалан. Хьо цунна дала йиш йолуш ву. Хьан аьтту балехь дала йиш йолуш ву. А костный мозгах дерг суна ца хаьа, юха тӀе йолу, ца йолу и так далее. То есть хьуна цунах зе хуьлу, ца хуьлу. ТӀаккха иза, масалан, иштта зе ца хуьлуш хӀума делахьа, иза яларх галдаьлла хӀума дац. Но керист адаман иза яла мега аьлча, иза и кериста вайна, вай махкахь Ӏаш волуша, вай царний Ӏаш волуша, шен цхьа доза а долуша, вай царна тӀом беш воцуш керист валехь, тӀаккха ша ду иза. Амма тахана долуш долу хьолах царний керистан цхьа хӀума яла ца езаш, даже цӀий дала ца езаш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела дац, алхьамдулиллах, маршо. Абу Халид, хьакъикъат дӀалаьцна иштта лаьара суна. Ялх кӀант ву сан, цхьаммо цхьа иштта бийча, дан олу, вукхунна шиъ бен олу соьга. Цхьаьна беран тӀера, ас пакъича баа ду. Ма-дарра лело деза-кх, ма-дарра дан деза. Ма-дарра муха ду? КӀантан тӀера ши уьстагӀ боь ахь, йоӀан тӀера цхьа уьстагӀ боь-кх. Делан элчан суннат иштта ду. Хьо кхачам болуш, хьо Ӏакъикъат дан хьо гӀерташ валехьа, кӀантан тӀера ши уьстагӀ боь ахь, суннат иза ду-кх. ЙоӀан тӀера цхьа уьстагӀ боь ахь. Ай, аьтту балехь бацахь, цхьа ваджиб долуш, фарз долуш хӀума дац цигахь. Суннат ду-кх иза. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайд-Ӏали, иза цу вашо хьахийнарг дацара кхул хьалха, оцу Ӏедале тӀо оцу суде валар, ца валар. Хьажахь са хууш барамехь объяснить дохуш вара со. Иза бусалба нах вац, цхьа чубурхуш набахти даимна царна тӀехь тӀехӀоьттина волу, и хьалаваьлла саг вац. ХӀаъ. Сайд-Ӏали, со хезий? Хеза. Хьажахь, Сайд-Ӏали, и бусалба нах бац, уьш чубухкуш кхузахь вай, аренца, Европехь, гӀараваьлла цхьа Ӏарбо ву, масала. И цо суна, и цхьацца, да, кху чу ма-дарра дӀа ца аьлла соьга, цхьацца нахана цо яздинарг цхьаъ хуьлу, хьуна цара динарг кхинарг ду цара. Харцо ю хьуна деш. ХӀаъ. Яздина ло хӀума цхьаъ бакъ дац, я бух болуш дац. Со иштта шайна и харцо хилла нах бац, вер кегий нах бу, бакъинарш бу. ХӀинца уьш вовшах а кхетта, оцу сагана цхьа заявлени а язйина, и саг дӀаваккхийтина, и чувалийтина, цо лелийна харцо яц, и хьан гучуяккха кхаьчча, оцу юкъа вахана иза оцу тобанна юкъа, там, маьждиг чохь бойзан, тунисаш бу, алжираш бу, мароккош бу, дуккха а вежарий бу уьш цигахь. ТӀаккха оцу суде а ваьлла цигахь, и лело дезаш долу бахьанаш хьайна хаьа хьуна. И дӀаваккхар, и цунна, и дӀаваккха Ӏалашо йолуш, нийят а йолуш, иштта вала мегар дуй цу Ӏедале? Мегар дац, ахи, иштта метте, иштта хьолехь мегар. Мила ву иза вообще, аьлча дӀаваккха, судья ву иза, я адвокат ву иза? Делахь судья вац, хӀинца цунах кхара муха олу, хӀинца Ӏуьлле, шен да велла, Алу Алханов мила хуьлу, иштта цхьа саг ву-кх. Алу аьлча, Руслан Алханов мила ву вай цӀахь? Цхьа министр тайпа саг вац иза? Вот, иштта саг ву. По Европе, я Францехь чохь чу мел вогӀуш волу, чу мел ваьлла волу саг, цунна буйнахь чекхваьлла ву. ТӀаккха дуккха а кегий нах бу, баккхий нах бу, цунна дуьхьал хьан ара бойла. ТӀаккха цунна пхеа бутт хьалха, цхьа момент йинера, йинчу хенахь, оцу сагана, суна сайна хууш, суна цхьа хӀума а доцуш, цхьацца наха угрожать йина, и неӀарг бан, кху статья юьйцура яздина оцу чохь, кхуза кхел чукхоьссина, и нахо ша веха юьртан аьлла. После этого тхо дӀа а дигна, хьийзина цу нахо. Иштта нах хьийзор саг ву и, тхо бахьана долуш, масийтта метр хьала а ваьлла, шен тӀе цхьа хьал ду, тӀаккха мегар долуш дац, я бухаре. Вен гӀертан аьлла бара, гӀерта веш ма вацар цигахь. И вен вай ца вертан, кхара яздина чу кхоьссина, цхьа бусалба нах неӀар бахана, шийна цхьа хӀума лелийна цунна, кхара кхузахь яздина чу кхоьссина, статья мел долу хӀума. ТӀаккха оцу тӀехь цхьа Ӏуьйра ламазе маьждиге хьакхаьттина, тхо дӀадигира цара. ВорхӀ бар. КхидӀа хӀума дац цунна, даций? ТӀаьхьара волуш вац, цхьа шо хила дӀаяьлла, цхьаьна шеран чохь тӀаьхьара волуш вац, цо тӀе ца кхуллу, цхьа а цӀе йисна а. ХӀинца тӀаьхьара тӀе терроризировать бина аьлла, аса сайн ӀунагӀабаш буй, терроризировать бина олу гӀазкхи маттахь. И статья суна хьан тӀе а кхоьссина, со сайн хӀусама а вехна, сайна тӀедогӀуш долу соьма а вехна, ялх ворхӀ баттана, и дуьтан цу накъост ву. Байрий чӀогӀа ваьлла ву и. Ткъа и нах арабевлча, оцу тобанна юкъа ваханера со, ткъа и Дала лаьа. Ткъа и мегар дац, дац и? Делахь, мегар дац ахи. Иза муха дича, церан судебный трениш ю, церан законцани, масалан, и вопрос решать дан гӀертара, во-первых, цунна мел тӀаьхьало ю ца хаьа, во-вторых, хьо хьайн, масалан, сий чу да гӀерташ валахь, хьайн сий чу да, хьуна некъаш девзаш ду, ас ца дийцича. ТӀаккха вуьшта, хӀун олура цунах ала, масалан, иза керстанийн мохк ма бу, иза юха тӀаккха вайна тӀе еана йолу сийсазло ю-кх иза ахи. Цуьнга юхадоьрзу-кх и вопрос ду, и тахана вай махкара дегӀан лелаш ду, вай сийсаз ду, цхьана яха а яхана оцу Делан мостагӀаша, масалан, вайна тӀехь лелош харцо ю. ТӀаккха вай цхьана меттехь оьшуш дац, я дезаш дац. ТӀаккха, соответственно, вайга юхадоьрзуш ду-кх и вопрос дуй. ТӀаккха цунаха вай, и оцу тӀехь вай энерги йойуш, оцу нахаца судиться деш, оцу нахаца, короче, и тати гоча лелочул а вай цӀа даха агӀо, цу тӀехь вай къахьегаш дуй, цу тӀехь вай агӀо мел йолу вай энерги вай цу агӀор дӀаерзича, вай цхьа аьтту хила мегар аьлла хета суна, амма тахана хӀорани таронаш тайп-тайпана ю, ас, масалан, нахьо цигара дӀагӀо аьлча, аш сразу хьо нийса ца кхета, хьуна аьтту дийца олу, олу соьга обычно. Вуьшта вай ма хаари бусулба наха бусулбачу нахана юкъахь Ӏийба еш бу. Шен махка иза ваха вариант цунна яцахь а, бусулба наха бусулбачу нахана юкъахь Ӏийба еш бу. Бусулбачу махкахь хотя бы бусулба шарӀа долуш мехкаш ма тахана дац, хотя бы бусулбачу нахана юкъахь вай Ӏе гӀерта дезаш ду-кх вай тахана. Ӏарбо мохк хуьлийла, Ӏарбо боцург хуьлийла, иза башхалла яц иза. Обязательно цхьа бусулбачу нахана юкъахь аьлча сразу Ӏарбо представлять бо цхьаболчара, амма Ӏарбо боцург а тахана бусулба мехкаш долуш ду шорта. ТӀаккха хотя бы бусулбачу нахана юкъахь Ӏе гӀерта везаш ву бусулба саг тахана. Но иза зулам доцуш хир ду аьлла меттиг бац вайн тахана, хӀунда аьлча Делан низам доцучу меттехь зулам илла-билла хила дезаш ду. Ткъа цундела, амма хьо тахана цаьрца церан низаме а ваьлла, церан законе а ваьлла, хьо цаьрца тига ца дар хьуна цунах цхьа а беркат хир дац, я хьуна Дала магош дац иза. ТӀаккха и я цхьа а тӀаьхьало йолуш хӀума дац иза. Цхьа а тӀаьхьало йолуш хӀума дац. Цаьрца кхечу агӀор дийца деза, кхин мотт бийца беза цаьрца. Валлаху аӀлам. Сейдали. ХӀинца цхьа хӀума тӀе оццул дара, хьажа. ХӀинца иштта хьуна цхьа хӀума тӀе нисделча хенахь, оцу керстанаха Европехь язйина статья хуьлу, кхин чу кхуссу, масала, цхьа хӀума чу кхуссу кхара. ХӀинца цунах сразу теша, муьлхха теша, нохчий а теша, вайнах а теша, кхузахь лелаш хӀума ду и. ТӀаккха и ца динехь, вайша ца динехь бохуш, и хӀуманаш дуьйцу, ткъа масийтта бутт баьлча хьуна хьан гучудаьлларг, хьуна тӀе хӀу цунах суд а йой, цхьа теш а воцуш, цхьа шо, ах шо хаа тоьхна, и ха дӀаяьлча, юха суд йийр ю аьлла. ТӀаккха иштта момент ю уьш, муха эр ду, и балхара дӀаваккхар волуш хьал 100 процентов ду бах цара. Хьан къахьегча, и дӀаваккхар ву бах цара, намус. ТӀаккха мегар дац, Сайдали, дац? Дала диканца бекхам бойла кхеттан, Сайдали. Иншалла, вай мохк болуш, паргӀат дойр ду вай. Иншалла, вай цхьа жимма вай кхидӀа къахьегчхьана дуй. Делан дикане сатуьйсуш ду вай. Тахана, иншалла, ойла йича, тахана хьо тарихе хьо хьаьжча, тахана цхьа Делан мостагӀий, цхьа лаца тӀам боцуш, цхьа бух боцуш, я цхьа, я, масалан, цхьа гине цхьа тӀаьхьало йоцуш, цхьа я жуьгтийн кӀорнеш хуьлу хьуна уьш, я цхьа, масалан, я цхьа шиича хуьлу хьуна уьш, я суфисташ хуьлу хьуна уьш, масалан. Церан а хьо хьаьжча, тахана ойла еш, цара а шаьш лелош долу хӀума дац, и ша цунах теша а теша, цу тӀехь уьш гӀарт аьлла, чекхбевлча, АллахӀ Дала царна а даже аьтту белла меттигаш ю-кх тарихехь. Тахана шен махках а волий, и шен идея дӀаяхьа гӀерташ, масалан. ДӀо хуьлийла цхьа крайний суфисташ, крайний шииташ эр ду-кх вай. Масалан, шайн паччахь Дела ву бохуш болу нах, масалан, хӀинца дӀо, Ӏалавича олу цара, масалан. Хийла тарихехь, масалан, деана-кх цара, цара шайн махках а бевлла, кхечу махка а бахана, масалан, Мисрера дӀабахана, Шаме а бахана, Шамехь шайн тобе вовшах а тоьхна, и тоба самса а яьккхина, и тобано цхьа киртиг а яьккхина, цхьа шен, цхьа меттиг а яьккхина, уьш охьахевшина, даже цара пачхьалкх кхоьллина, 200 шар чохь Миср хьа а яьккхина, Миср а, Марокко хьа а яьккхина, пачхьалкхигара, бусалба пачхьалкхигара хьа а яьккхина, Ӏийна-кх уьш, масалан, шайн пачхьалкх кхоьллина, Фатимича, масалан. ТӀаккха и тешар дуй, масалан, и шен динах а, шен Ӏалашонах а, шен паргӀатонах тешар дуй, цу хӀумано аьтту бо шуна. Цу хӀумано аьтту бо шуна, и хӀоранний, масалан, Дала, аса-м хӀун дийр ду, соьга хӀун далар ду аьлла а ца Ӏаш, хӀораммо и ша уггар хьалха тешар ду иза. Уггар хьалха тешар ду, тӀаккха, масалан, шен хӀума чуда гӀертар ду. Тахана адамига, оьгӀазга дахча адамига, масалан, шен цхьа хӀума, цхьаммо зулам дича дуй, цхьаммо зулам дича, инзаре чӀогӀа а хьоьгуш адамига дукха хӀума дала-кх, масалан, дуй, и чуда гӀерташ. Муьлхха даже керист сагана хьокъехь хуьлийла цунна и чуда гӀерташ дерг, я бусалба сагана хьокъехь хуьлийла цунна и чуда гӀерташ дерг. Цуьнга шен жизнехь далар дарий те аьлла хеташ долу хӀуманаш деш меттигаш ю. Цундела вай жимма къахьегчхьана, кху тӀехь вай массо а цхьаъ хилла, куьг хилла, цхьа куьг хилла, вай дӀагӀертичхьана, иншааллахӀ, вайна цунах беркат хир ду шуна. Беркат хир ду, тӀаккха вайна Ӏе а, даха а меттиг а хир бу, сийлахь волчу АллахӀ Делан пурбанца. Ткъа тахана, вайна ма-хаъара, иза вайга юхадоьрзуш вопрос ду иза. Тахана хьан мохк хилар ца хилар, хьан ваха ван меттиг хилар ца хилар, иза вайна массо а хенахь хаа дезаш дерг хӀун ду, и вайга юхадоьрзуш вопрос ду шуна иза. Но дийцарехь муха дара Муса, Ӏалайхиссалам, цуьнца хилла долу къома, юьрта чу гӀо аьллера цаьрга, Палестина, чу гӀо аьлла. Чу гӀо, чу дахчахьана девлла шу. И амар кхочушдичхьана бевллера уьш. Амма и кхочуш ца деш цара, дӀавале хьо а гӀо, хьайн Дела а эций дӀа а гӀой, тӀом бе аьлла цара цуьнга, масала, Мусайга, Ӏалайхиссалам. Цунах бахьана даьлла уьш 40 шарахьа мохк боцуш АллахӀ Дала бекхам бина-кх царна. Мохк боцуш 40 шарахь лелла-кх уьш кху дуьнен тӀехь. Муха олу цунах, цхьа охьахевшина, цхьа уголок эр ду-кх вай, цхьана метте сацалаш дуй, сацалаш, тийхьа аьлла-кх цунах, тиллар чохь болуша, мича баха беза ца хууш, муьлхачу некъа тӀе баха беза ца хууш, иштта бала а леша, окху латтана тӀехь лелла уьш. Иза а АллахӀ Дала цара амар кхочуш ца дар бахьана долуш бина болу бекхамах цхьа бекхам бу. Махкара валар дуй. И тӀа вай шарӀанехьа а, вай динехьа а деана дуккха а таӀзар эр ду-кх вай цунах, наказание эр ду-кх вай цунах дуй. Наказанеш юкъахьа махкара ваккхар цхьа наказанеш ю, масалан. ТӀаккха иза а адаман хала дуй хууш, адаманна Ӏазап дуй хууш. Иза и цунаха къоман юкъахь иза хилча, АллахӀ Дала и хьал тӀегӀоттош ду къоман. То есть махкара долуш дуй къоман, масалан, вайна дуккха а гина ду-кх иза, масалан, дуй, вайна мухли нохчи къоман. Ткъа цундела иза и хьенан бехк бу аьлча, уггар хьалха вай мостагӀчунна ца дезар бахьана ду цигахь, хӀунда аьлча вай царах хилла дӀадаханехьа вай махкара догӀур ма дацара. Иза цхьана агӀор дика ду иза, вукху агӀора вай хӀуманах дӀа ца тасадалар дуй, вай дуьхьал ца довлар, вай къа ца хьегар, вай цу тӀехьа вайга далаш дерг ца дар дуй, и бахьана долуша АллахӀ Дала и сийсазло тӀетосуш ю. Цундела и юха тӀаккха и вай массерий лазам бу шуна иза. Сайд-Ӏали. А, Муслим. Хьуьлле вай цӀахь къахьоьгуш дин вежарий вай болчу хенахь, царна гӀо а ца деш, уьш дӀатасар бахьана долуш, царна доӀанаш ца дар бахьана долуш, дийца иза ю хӀоранна, суна енарг ю, массеран а хьан мел енарг а ю. ДоӀа дина, я царна кхача белла, царна вашалла ца дар бахьана долуш, хӀоранна ца дора. АллахӀ Дала могуш-маьрша долуш, иман чохь, вай бусалба мохк болуш, вай яхь-сий йолуш, вай Дала дӀанисдойла, махка юхадерзадойла массо а хӀора бусалба стаг. Цхьа шеко яц, ахи, цхьа шеко яц, ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض боху. Цундела боьхалла яржар ю боху АллахӀ Дала цхьана адамашца вуьш адамаш сецош ша ца хуьлахь. И дукхах болу Ӏеламнаха тафсир дечу хенахь цигахь и адамаш муджахӀидаш бу аьлла, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу, гӀазот деш болу кӀентий бу аьлла. И гӀазот деш болу кӀентий дӀабевллачул тӀаьхьа боьхалла яржаш ю. Кхетий хьо, ткъа керист сага чӀагӀлуш ву, керист саг са волуш ву, керист сага тӀех волуш ву, керист саг сий тӀе кхуьйцуш ву. Тахана Вайна гуш ду-кх вайна тӀехь латтош дерг тахана, вежарий болчу хенахь хилла долу хьаллий, тахана долуш долу хьаллий, тахана зударий цара хьийзош бу, зударий ши коча уьш йоьхуш бу, хьан уже кисан уьш кхуьйцуш бу, хьан кийра уьш кхуьйцуш бу, хьуна уже кхин даккха хӀума ца хилча, уже хьоьгара дӀа а вуьгий, хьуна цхьа хӀума кӀела а кхуссий, ахчанаш цара дохуш ду, уже оцу тӀе даьлла-кх вай хьал тахана. Цундела иза цхьа шеко яц цу тӀехь. Тахана и вежарий дӀабовлар царний доккха зе хуьлу цунах. Доккха зе хуьлу, ткъа бусалбачу нахана боккха сингаттам хуьлу, иза вай бехк бу. ТӀаккха царна гӀо ца дар, царна накъосталла ца дар, уьш самса ца багӀар, сов ца багӀар, иза вай бехк бу, иза цхьа шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха уьш болчу хенахь иштта хам пусар ца до цунна, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа хам пусар до-кх ахь церан. Шен зуда, ассаламу Ӏалайкум, шен зуда нехан такси тӀехь, нехан боьрша стага царний машена тӀехь дӀасса лелийта мега боху юххехь цхьа а воцуш, оцунна жоп ло бан. Да, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, баракаллаху фик. Зуда, хьовсалаш тахана, вай цкъа хьа чӀогӀа даьржина долчух тера ду иза. И зударий паргӀат лелар ду и таксиш луьйчу. Зуда уггар хьалха ара йолчу хенахь шен дозалар деш ара яла йиш ю чур. Уггар хьалха духар доьхна хила йиш ю иза, йистехь боьрша стаг хила везаш ву цунна. Ткъа боьрша стаг цунна ца хилча, масалан, нехан боьрша стага царний яхана я йиш йолуш яц иза. ТӀаккха вайн ма хаара, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, зуда шен чуьра ара ялар царний шайтӀано олу цуьнга, шайтӀано олу цуьнга, исташрафаха шайтӀану аьлла-кх, марша йогӀийла хьо олий, кхайкхам бо цуьнга шайтӀано. Шен пачхьалкхе еана ю аьлла дуй. Нахана хазъеш, нахана нехан бӀаьргехь хазъеш болх бо шайтӀано чуьра ара ялар царний. Ткъа тахана бен нехан боьрша стага, бен нехан боьрша стага царний чу а хайна машина чу дӀаяхар доккха эхь ду. Доккха эхь ду, иза лар тӀехь хӀума а дац, иза я цхьанна мазхӀабехьа мегаш хӀума а дац иза, иза доза хедадар ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боьрша стага а, зуда а юьстах дер ма дац хьуна, цу шиннех кхоалгӀа волу накъост шайтӀа хилий бен аьлла. И кхоалгӀа волу накъост шайтӀа хуьлуш ду цигахь. И шайтӀа царна юкъахь хьевзаш ду. ДӀаалар, схьаалар, тӀаккха телефон дӀаялар, схьаялар, хийла зуда марера йоьхна, хийла доьзал боьхна меттигаш ю оцу хӀуманаш тӀехула. И вай дозанаш лар ца дар бахьана долуш. Иза-м дуьйцур дац, такси-м юьйцур яц, шича бен вацахь а боху шуна. Тахана вай тешам буй баций дац шуна вай дуьйцуш дерг. Тахана я марваш вуй, я шича вуй аьлла дац шуна. Иза Делан дозанаш ду вай хедош дерш. Вайна хаа дезаш дерг иза ду. Делан дозанаш хеда йиш йолуш дац вай. ТӀаккха цундела я шичица, я марвешица ша юьстах а яьлла зуда, нехан стага царний, шена бехке воцуш волу боьрша стага царний чу а хайна лела йиш йолуш яц зуда. Иза гӀали юкъо лелаш бен иза яцахь боху шуна. Масалан, цхьана балха йоьдуш ю иза, юха йогӀуш ю иза, садике йоьдуш ю иза. Юьстах а яьлла, ша яха йиш йолуш яц. Шеца шен нана хьаоьцу цо, шен кӀант хьаоьцийла цо. Я, масалан, шен ваша хьаоьций, башхалла яц. Шеца цхьа боьрша стаг хилчхьана, кхоалгӀа волу стаг хилчхьана, и хьарам долчуьра дӀадолу иза, муха дийцча. Цунах и хӀума лардан дезаш ду, и дозанаш вай лар ца дахь, вайна юкъара боьхалла дӀаер а яц шуна. И боьхалла ю, и яьржаш долу бахьанаш дуккха а ду. И жим-жим и бахьанаш дӀадохуш ца хилча, и боьхалла вайна юкъара дӀа ца йолу шуна, вай къоман юкъара боьхалла дӀа ца йолу. Цундела вай и массара а лардан дезаш ду иза. Тахана хьайн чуьра вола а велла, массара а лардан дезаш ду иза. Тахана Делах кхераш болуш, ламаз деш болуш, марханца болуш, суннатехь болуш, духар доьхна а болуш болу зударий бу-кх тахана хийла. И пусар дӀадеш бац-кх уьш цу хӀуманна. Нехан боьрша стаге царний къамел цара до, цуьнан царний телефон цара туху, цуьнан царний чат цара туху, цуьнан царний такси чу уьш ховш, ткъа маццалц, тахана хьайна тӀе Ӏотталлалц дӀа лела гӀерташ ю хьо, масалан. ТӀаккха иза хьан вешин, хьан ден сий ма ду иза, масалан. Цундела и лардан дезаш ду. Иза хӀумма хир дацара цигахь бохуша, дӀалелар ю хьо. Обязательно первый раз араяьлча такси, и таксист нисвала веза аьлла ма дац хьуна. Цхьа оза, шозза, иттуза яханчул тӀаьхьа хьуна Дала бекхам тӀе ма борсбеллехь, тӀаьхь хуьлу иза. ТӀаккха хьо хьайн доьзалх юху, хьо йоӀарша гӀутта кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу хьо. Масалан, хьо, масалан, хӀума лачкъа йиш йолуш ду, тӀекховда йиш йолуш ду, ве йиш йолуш ду тахана. Иштта зама ю лаьтташ. Цундела вай я сий лардан дезаш ду вай. Ткъа боьрша нах ца хилар ду иза. Чохь боьрша нах хилча, и хӀума зударша лела а дийр дацара. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, баракаллаху фик. Хаттар дара, ассаламу алейкум. И баккхийчара, цхьаболчара салам далар. Цхьа тӀе ца дуьту, мел чӀогӀа тӀедуьтучо, и цхьа Ӏарбойн маттарх дала ца лаьаш хуьлу иза цхьа. Делера салам-маршалла хила а цхьа. Цхьа мел генаваьлча и олуьйту. ТӀаккха кхин дац цунца. Ӏарбойн маттахь ала деза бохуш, цуьнца тӀаьхьа цхьа чӀагӀо елла хила везар ву я цунна, я нохчех аьлла тӀом бича, цхьа ял хир юй цигахь, я хӀун дан деза. Цунна хьукам муха хир ду, цхьа керстанал хир ма дац, я цо иштта Ӏарбойн маттахь хила деза аьлла дац, я салам далар обязательно ду аьлла дац аьлча. Вопрос. Баракаллаху фик. Салам ма муха дийча вай динах цхьа дакъа ду. И салам ма Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал дина а ду. ТӀаккха и салам ма Ӏарбойн маттахь санна цо маьӀна кхочуш хир ду аьлла ца хета суна, оцу маьӀначех цхьа маьӀна ала-кх хьоьга хьайн маттахь. То есть Ӏарбойн маттахь долуш долу маьӀнаш дуй, оцу саламийн маьӀнашах, масалан, шина-кхаа маьӀнах цхьа маьӀна даккхалур ду-кх хьоьга, масалан, Делера салам-маршалла, беркат, къинхетам хуьлда хьуна аьлча, и салам дуй иза, саламам дан ма дай иза, хьайн маттахь делча. ТӀаккха, масалан, воккхачу стагана иза дезаш ца хилча, де дика хуьлда олучул а, масалан, я хьоьга салам ца далло цуьнга, масалан, да, дӀа ца кхачало хьоьга цунна. ТӀаккха ца товкху цунна иза, я хьуна лоь иза, масалан, да, шайн жахӀлал чӀогӀа хилар бахьана долуш. ДӀакхачо дезаш дуй, хӀума аьлча, дӀакхачо дезаш ду иза. Тахана ахь 10 шо хьалха хьайн дега салам делча, цо хьуна дийр дагий, тахана ахь салам делча, ахь дийр дагий, вайн массарна тӀехь, сайна тӀе дӀаволийла, массарна тӀехь гуш ма дай иза. Тахана хьалха лоьру уьш, масалан, 10 шо хьалха ахь салам делча. А тахана цхьа мелла а ца деза-кх царна иза. ТӀаккха, амма салам хьаъ оьцу цара, масалан. Хьоьга ца ло хьаъ, салам хьаъ оьцу цара тахана, масалан, бац. Цундела и дӀакхачдаре хьаьжжина хуьлуш ду иза. Тахана цхьана дийнахь массо а хӀума тӀелацалуш ца хуьлу-кх, масалан, дуй и адам. ТӀаккха Делера салам-маршалла, беркат, къинхетам хуьлда хьуна аьлча, салам дуй иза, салам ду иза. Салам ду, кхачам хир буй аьлча, кхачам а хир бу цунах. Амма хӀинца Ӏарбойн маттахь дала деза иза, обязательно Ӏарбойн маттахь хила деза иза аьлча, и суннат ду-кх иза. Делан Элчан суннат ду иза Ӏарбойн маттахь хилар. ТӀаккха иза, масалан, цу хенахь хилла а дац иза кхечу матташкахь. ТӀаккха амма цунна маьӀна цо дӀалуш хилча, цо кхечу агӀор цунна иза аьлча, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Цхьа галдаьлла хӀума дац, муххале цо и тӀелоцуш делахь. Масалан, тахана цхьаболу баккхий нах хуьлу, илла-билла, ахь и нохчийн маттахь ца лохьа, ну, тӀе ца лоцу-кх цо иза. Иштта меттехь дала йиш йолуш ду иза, цхьа галдаьлла хӀума дац иза. Галдаьлла хӀума дац. Муххале даӀвата бил хьикмати вал мавӀизатил хьасана аьлла-кх вайга Дала, иштта хила деза аьлла. ТӀаккха цундела вай тахана бил хьикмати вал мавӀизатил хьасана лела дезаш ду вай. Хьикматца, мавӀиза, хаза хьехамца даӀват дан дезаш ду муххале бусалбачу нахана. Цундела хьайга дӀакхачалучу агӀор дӀакхачадо-кх ахь иза. ТӀаккха, масалан, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла ахь аьлча, цо, масалан, тӀе ца лацахь, къобал ца дахь, цунна маьӀна иштта ду хьуна, нохчийн маттахь, масалан, Делера салам-маршалла хуьлда бохург ду хьуна аьлла, дӀакхачадан гӀерта-кх хьо цунна, дуй. Иза муххале мостагӀчуьнга луш доций, дӀахоуьйту ахь, дуй. Цунна хаза маьӀна дуй, дӀахоуьйту ахь. Иза хьайга кхачалучу агӀор дӀакхачадо-кх ахь, хьехам бахьийтина, кхидерг дина, цундела иза нохчийн маттахь даларх галдаьлла хӀума а дац, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Можно ли кушать на похоронах, кушать и кушать ту еду, которую там приготовили для суфистов, если эту еду привезли домой? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша тезетахьа йоам яра дика дац, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, лелийна дац, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, лулахошка дӀакхехьа аьлла и хӀума. Лулахошка дӀакхехьа, цаьргахь беана бала бу шуна аьлла, масалан, Джаъфар дӀакхелхинчу хенахь. Цунах суннат иштта ду, цу кертахь йоамаш юуш, цу кертахьа, муха цунах, яйнаш дохуш, иза праздник ду. Яй баккхар вайн ма хаари, синкъерам бу. Праздник ду. И лаахь ца лаахь адаманна иштта хуьлуш ду иза. Вуьзинчу меттехь адамма хьере хуьлуш ду, хьера долуш ду. Ткъа цундела иза цунах тезет ца хуьлу цунах. Цунах велар хуьлу, къамел дар хуьлу, алар хуьлу, тӀаккха синтем хуьлу. Иза тезет яц иза. Тезетахь йоам юуш ца хуьлу. Ткъа цундела иза цхьадолу тайпанаш царний вай долуш ду иза, масалан, сагӀа дууш берш, боцурш аьлла къаьстина бу-кх мурчу юкъахьа. ТӀаккха и дууш ца хилар иза нийса ду. Дууш ца хилар иза нийса ду, тӀаккха лулахоша дӀакхехьа дезаш ду иза тезетахь. Лаьтташ болу нах чу кхойкхуш, уьш, царна йоам яош, и бохург хӀун ду, то есть метта ца буьтуш дуй хьо хьеший. ТӀаккха оцу тезет охӀлунна йоам кечйош, йоам йоуьйтуш, хӀума, иза лулахоша дӀакхоьхьуш вайн юкъахь долуш ду иза, алхьамдулиллахӀ. Иза Делан Элчан суннат ду. ТӀаккха иза вообще яа мега аьлча, цигахь кечйина йоам, масалан, цигахь бехкина болу йоаман тӀера чу еана йоам яа мега аьлча, иза хьарам хуьлуш хӀума дац цигахь. То есть ша и йоам нажас хуьлуш ма яц и. Ша и, масалан, и хӀуманаш леладара нийса дац, дика дац, бидӀат ду иза, амма цигахь кечйинера аьлла йоам хьарам хуьлуш хӀума дац, валлаху аӀлам. Цигахь цаьрца ца йиъча дуй. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар муха дара, хаьий, брат. И таханчу долу хенахь цхьаболу нах бу-кх, Абу Хьанифи, рахьимахуллахӀ, цуьнан вопросах ошибки, чрезмерствовать деш, тӀаккха цуьнан мазхӀабехь болу нахана, короче, цхьацца шубхӀаш тӀе а бетташ. Цу хьокъехь хӀун эр дара ахь иштта, основа муха ийца еза дуй цу вопросе? Баракаллаху фик. Ша и вопрос Ӏелимашна юкъахь доьжна лелла хаттар ду иза, муха дийча, то есть къамел ду-кх иза. Амма вай цхьа керла хьалакхуьуш болу мутаӀелимаш бац цхьа шайна. Цхьа керла-керла мел хиъна долу, кху динехь долуш долу, мел хиъна долу, мел аьлла долу, мел лелла долу хӀума шайн цхьана тӀе ма Ӏиттабеллехь, иза баха а боьлхий, цхьана ара а доккхий, шайн хайп лацархьама, я цхьа хӀуъа дийцархьама, цхьа хӀуманаш дийца а дуьйций, тӀаккха цунах доккха питана долу, царна а долу, цаьрга ладугӀучарна а долу. Цунах иза дин дац. Тахана ша хӀун дийца деза а нахана юкъахь, хӀун дийца деза а, хӀун ца дийца деза а ца хууш волу мутаӀелима, иза лар тӀехь вац. Ткъа тахана хӀуъа дийцича, цхьа дийцича, Дела, яра хиъна суна тахана, яра окхо, яра оказывается, яра аьлла хилла. Дукха хӀуманаш ма ду иштта, сахьабаш буй, ахьа Абу Хьанифа вуьйцу, сахьабаш хьокъехь дуккха-дуккха инзаре хӀуманаша, имеется в виду, цхьацца меттигаш юй, масалан, цара мазхӀабаш эр ду-кх вай, цхьацца мненеш тӀетевжина цара, цул а, масалан, хьо цецвер волуш хӀуманаш ду. Ткъа мел дерг а тахана ара а ваьлла, дийца деза аьлла дац иза. ТӀаккха я Ӏелимаш нахана юкъахь, цхьана заманехь болуш болу Ӏелимаш нахана юкъахь лег долу хӀуманаш дуй, масалан, Абу Хьанифан, кхин цуьнан заманехь болуш болу Ӏелимаш нахана юкъахь лег долу хӀума, и ша аслунгахь Ӏелимаш наха дуьйцуш дац. То есть шина Ӏелим саган цхьана заманехь, шина Ӏелим саган юкъахь лелла йолу хьагӀ, лелла долу къамелаша Ӏелимаш наха дуьйцуш дац уьш, я царна тӀетевжина хьукам деш дац. ТӀаккха Абу Хьанифах лаьцна долу хӀуманаша иза дукхахдерш бух боцуш ду. Дукхахдерш иснад йоцуш ду, иснад елахь гӀийла йолуш ду. ТӀаккха цхьаболчара сецца дуй, даций аьлла къовсам бу. Цунах лаьцна дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, имеется в виду, Ӏакъидат хьокъехь долу вопрос. ТӀаккха цунах тахана нахана юкъа ара а даьккхина, дийцар лар тӀехь дац. Муххале а цунна тӀе а тевжина, цхьа ахкамаш деш, иза бидӀат охӀлунах вуй, иза хьайнех хилли, иза вуьшта хилли, вуьшта хилли, цунна тӀехь баьзарш муххале а, царна коча эгӀари, иза лар тӀехь хӀума дац иза. Цундела тахана цхьаболу керла хьалакхуьуш болу мутаӀелимаша, шайна цхьа хӀума хаа ма хиънехь, иза бевдда бахана, социальный сеташ чу вахьдилла деза, вахьа аьтто деза аьлла хеташ хуьлу-кх уьш цхьаберш. ТӀаккха тахана уьш вайн гуш бу, цара бахьаш болу пайда а вайн гуш бу, цара дӀакхачош долу дин а шайн къоман вайн гуш ду. Цундела тахана къоман, тахана хьан къам ма ширкаш чу а дахана, Дела воцчу кхечуьнга кхайкха а кхойкхуш, белла болчу нахе кхайкха а кхойкхуш, церан кешнашка гондахь тӀавафаш деш, цаьрга деха а доьхуш, цаьрга орца а доьхуш, Ӏаш хьан къам ду, хьо ваха а вахана, Абу Хьанифин коча вахана-кх хьо, масала. Муха хир ду и, Далла аьлла? Цундела иза лар тӀехь хӀуманаш дац уьш. Лар тӀехь хӀуманаш дац. ТӀаккха иза муххале а простой нахана юкъахь дуьйцуш, масалан, я обсуждать деш, я чаепитие еш, пикникашкахь дийца къамел дац иза. Цундела муха дийча Ӏелим нах сецчахьа саца везаш ву бусалба саг вуй. А тахана, масалан, Ӏелимаш нах хьехош дац-кх иза, например, да? Хьехош дац. Я хӀунда аьлча цунах гӀуьртина хӀума дац, во-первых. Я цунах гӀуьртина дин дац, я динна Къуръан чуьра, суннат чуьра хьаоьцуш ду, милла волу Ӏелим сага, тахана галвала йиш йолуш ву имам ШафиӀи, имам Малик, имам Абу Хьанифа, имам Ахьмад. Миллохчуьнгара цхьа гӀалат дала йиш ю аьлча, гӀалат дала йиш ю. Элча воцучуьнгара, сахьабичуьнгара а дала йиш йолуш ду гӀалат. Вай ма-аллара, сахьабаш иштта цхьацца мненеш хуьлу, масалан. Ткъа цундела иза цунах цецвийр уьш хӀума дац бусалба саг, валлаху аӀлам. Хаттар дара, 195 рублей, масала, декхар даьккхина хилча. Йо, дӀалучу хенахь цхьа ах, цунна чот ца еш, да как, округленно дӀалур ду-кх цунна аьлла чот ца еш, пусам даьтта 200 рублей дӀадалар, риба-м хир дац боху. Хир дац, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. 195 рубля долг даьккхина, юха дерзочу хьан 200 рублей дӀа а делла, проблема яц, а дита аьлча, ца агал делла хӀума дац. Барт аш ца бича хьан, 195 рублей лон, со нюлучу хьан 200 лур ду а аьлла. Цо иштта ца деккхича хьан дуй. Цо цхьа сом тӀетоьхна, барт бечу хьан цо цхьа сом даже совнах доьхахьа, тӀаккха риба хир ду иза. Юха лучу меттехьа, цо шегара тӀекхоссахь, цо даже 300 цунна юха лахьа, ца а риба хир дац иза. Иза галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Могут ли женщины водить машину в Европе и в США, боху? Если есть определённые условия. Например, необходимость. Когда случается экстренная ситуация, муж болен, бо, не может водить или у него нет прав. Второе. Нет альтернативы, бо, если нет автобуса, поезда или другого транспорта, а нужно отвезти или забрать детей из садика или школы. Минимальный риск, бо, если женщина водит только днём, и это безопасно для её чести и безопасности. Некоторые утверждают, что может быть контакт с посторонними мужчинами, например, при аварии. Но разве это причина для запрета? Бо такие ситуации могут случиться и не в обычных делах. Например, когда женщина ходит за покупками. Разве не так, что необходимость, скромность и соблюдение исламских принципов делают это допустимым, или вайгахь билггал долу далил дуй и ца магош? Хьажал, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И шай машен лелар хьукм дуй, и машен лелар хьукма, иза саддун лиззариа, цу юкъе далош ду Ӏелимашна. Цхьа билггал запрет яц, транспорт леле мегар дац аьлла зудчо. ТӀаккха Делан Элчан заманехь вир хохкуш хилла зудареш. То есть виран царна дӀабоьлхуш хилла зударий. Масала, агӀон тӀе а ховший, боьрша саг санна, иштта юккъул тӀе ца ховш, букъ тӀе ца ховша, агӀон тӀе а ховший, хӀинца ши ког дӀасабахийта безар боцу агӀо, агӀон тӀе а ховший, дӀабоьлхуш хилла зударий. Масала, лелаш хилла-кх уьш, юьртахь эр ду-кх вай. ТӀаккха эмкал тӀе а хаеш хилла зуда, масалан. Ховдача олу цунах, иза чу тӀехь цхьа чоь йолуш хӀума хуьлу-кх иза, юха а тӀаккха зуда ларош, зудчун сий лардеш, масала, эмкал тӀе тӀехалур ма яц иза. ТӀаккха боьрша саг санна тӀехалур яц иза. ТӀаккха цунаха цунна комната хилла, оцу тӀе юьлуш дуй, оцу тӀе, эмкал тӀе юьлуш. ТӀаккха транспорт, имеется в виду транспорт ю-кх иза, если с тем временем сравнивать дуй. ТӀаккха иштта долу, то есть по району дӀасалела цхьа кӀезиг-мезиг йолуш йолу транспорт лелар цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, в общем. ТӀаккха хуьлийла цхьа электрический машина, шинца кегий, цхьа кегий йолуш, масалан, там по району дӀасаеха мегар долуш машина хуьлийла иза, масалан, да. Вуьшта цигахь Ӏелимашнаха и мага ца дар бахьанаш хӀун ду? Бахьанашах и гур хьалха кхерамазалла ю зударши. То есть как бы подвержение ю цигахь муха дийча опасностен. ХӀунда аьлча цо авари еш ю цхьаъ далахь. Иза а юха тӀаккха боьрша нахана тӀе нислур ю иза. Я, масалан, я елла дӀаер ю иза, масалан. ТӀаккха шолгӀа заправке еза, цунна чӀург эккхар ю цунна и так далее. То есть дуккха а меттиг шу-кх цигахь дуй. ТӀаккха я гаишнико сацайойла иза, масалан. То есть боьрша наха дӀахьекхаяла бахьана ду-кх цунна. Совнах дӀахьекхаяла бахьана ду-кх цунна. ТӀаккха шолгӀа далахь иза ша арайийлар ду. Ша арайийлар ду, иза вайн ма-хаъара дика дац, ткъа зуда автономный ялар ду. Иза автономный яьллачул тӀаьхьа хьоьга и сацалур яц, цо мичахь лела, я хӀун леладо хьуна хуур дац. То есть иштта долу хӀуманашна тӀехула аьлла ду иза Ӏелимашнаха, как бы мегар дац аьлла. Вуьшта необходимость йолчу хенахь ма бахара цӀийнан да цомгуш ваьллаш ву, я араваллаш вац, тӀаккха кхерамазалла ю арахь, масалан, цхьа а галдаьлла хӀума дац, автобус яц, масалан, автобус царна, общественный транспорт царна дӀаяха, масалан. Я хӀинца вай ма-алларе, там электрический машен яц, масалан, дуй. ТӀаккха иштта меттехьа иза необходимостиг хьаьжжина хир ду-кх иза, валлаху аӀлам. Амма и ша зуда дӀахецар дуй, вот машен дӀа а елла дӀахецар дуй, вот и дика дац. Иза уже цо хан-заман царний зе дахь цо, доккха зе дахь цо. Амма цхьаболу зударий хуьлу, хӀинца юха тӀаккха хаттарш хила ма хуьлу, ша Ӏаш хуьлу уьш, масалан. Ши зуда ша, масалан, там, нана, йоӀ ша Ӏаш ю, церан автобус яц юьртахь, например. ТӀаккха царна балха яха еза, хьая еза, дӀаяха еза, туькана яха еза. Иштта меттехьа такси хоьхкуш лелачул, машина царна лелачу гӀуллакх дуй аьлча, иза меттехь ду дера, кху хӀун эр ду. Ткъа иштта меттехь цундела, как бы ша цхьа конкретно далил долуш, хӀа, машен хахка мегаш дац зудчун аьлла цигахьа, дино хӀума ца боху, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хаттар дара сан. Нечистивцы, куфране, цу шун юкъахь башхалла хуьлу аьлла, эр дара. Нечестивец къа латош волу саг ву-кх, фасикъ ву-кх иза, масалан. Фасикъ керстаналле дӀа ца кхаьчча волу саг ву, бусалба саг ву иза. Фасикъ ву, фасикъ иза Делан дозанаш дика лар ца деш верг ву-кх иза. Нечестивец вуй, то есть къинош летош верг ву-кх иза. Ах, бакъ ду, дац аьлла, талла а ца толлуш хӀуманаш дуьйцуш, эладита дуьйцуш, къинош летош волуш волу саг фасикъ волу цунах. ТӀаккха керист саг динах воьхна саг ву. Керист саг доза хада дина, дин чуьра араваьлла волу саг, иза керист ву. Я вообще динехь ца хилларг, иза керист ву, валлаху аӀлам. Ас хӀунда хаьттинера, хаттар, кхаьчча ойла кхоллаелира сан, и башхалла хуьлу цу шун юкъахь. И иблис дац, аузубиллах, цо Дала аьлларг ца дечу хенахь, цо лаьхкина ма дай, ты стал одним из нечестивцев, аьлла. Дела вуй хаьа цунна, и воцу кхин цхьа а Дела воций хаьа цунна, амма цхьацца болу нах хуьлу, Дела, Далла низамаш тӀехь лар ца деш, всё равно цхьа муха аьлла, къинош лелоша, бусалбачу наха зе деш, уьш в таком же, в русле, как одни из нечестивцев. Иштта вопрос дара сан коьртачохь. Да, коьртачохь дашах хьаделча дика хир ду, смотри, ша и нечестивец дуй дош, иза керист стеган хьокъехь леладан йиш йолуш ду иза. Керист стеган хьокъехь алий, ша массо а керист стаг нечестивец ву. Но мел волу нечестивец керист вац. Кхетий хьо? То есть обратный догӀуш дац цигахь. Цундела, масала, иблисе хьокъехь дерг, масала, иблисе хьокъехь Дала масайтта аят чохь, хьо керист хилла, керистанал дина ахь, тӀаккха фискъал йина ахь, аьлла, тайп-тайпана дешнаш ду цигахь лелийна. Амма цо динарг билггал керистанал дуй вайна хууш ду, иблисо. Цундела, масала, цхьадолчу меттехь цунах фасикъин, хьо фасикъашах хилла хьо, нечестивчех хилла аьлла, аларх кхузахь юьйцург нечестие, куфр, кхузахь юьйцург нечестие, иза динах вухуш йолу нечестие ю. ТӀаккха, но, масалан, ша в общем лелича хӀинца нечестие ю, иза дукхачу хьолахьа керистанех хьокъехь лелош яц иза. Дукхачу хьолахьа керистанех хьокъехь лелош яц. То есть далил дацахь. Кхузахь вай далил ду, Дала кхечу аят чохь хьахдина, цо динарг керистанал хилла аьлла. Цундела и кхузахь юьйцуш йолу нечестие керистанал ду. ТӀаккха вай ма-аллара, муьлхха Делан дозанаш хедадар дуй, иза нечестие юкъа догӀуш ма дуй. Ткъа Делан дозанаш хедадар, иза Делан дин чуьра араволуш нечестие хила йиш йолуш ду, масалан, АллахӀ волчу кхечунца накъост воккхахь, масалан. Я АллахӀ волчу кхечуьнга доьху-кх. Иза нечестие ма юй ша аслунгахь. Но и динах вухуш нечестие ю-кх иза. А цхьаерг, масалан, зина до-кх ахь вахана. Делан доза лар ца до-кх ахь. Хьоьга зина ма де аьллера, ахь вахана зина до. ТӀаккха иза динах вухуш ца хуьлу иза. Динах вухуш ца хуьлу, нечестие хуьлу иза. Цундела иза тайп-тайпана хӀуманаш ду уьш, дуй? Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда, ахи, баракаллаху фик. Ткъа таханлера леррина йолу хан вай дӀаяьлла, 1 сахьт ах сахьт тӀехдаьлла вай. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илла анта, астагфирука ва атубу илайк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Таханло вай нохчийн маттахь ерг дӀаелира, вай нохчийн маттахь хийца а луш, эфир вторникехь еш ю вай, четвергехь гӀазкхийн маттахь еш ю, ас и Абдулвахьида хийца а луш. ТӀаккха четвергехь окху кӀирнахь Абдулвахьид хир ву. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Баракаллаху фикум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.